Ka lang ko la keimah ve. Pam na kawl. Yung mo. Ah. Yung hlam mang kiman hlak chua la. Ah. Oh. Ka thei tung lo. Ah. A thla diam cang he. Okay. Vaurawng zun thil, vaurawng tlaunak buantual in tuzan zong lunglawm ten kan rak in don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu, vaurawng thazaang kan petu, kan dothlennak a dirkamtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Tuzan vaurawng program hi zahan in kan aupi cuahmah mi, tuzarh chung kan aupi cuahmah mi, atu lio Tonzang lei Nakzang khua, Buangmual khua an tonmi cungcang ah kan Chinmi mipi nih thazaang peknak, i hnamh i hramhnak, tuarpinak le cucun i ven khawhnak thazaang kan neih khawhnak hnga ding kha thazaang chuah cio hna usih timi kha tlang kan van au hnawhchan cem kha a si i tuzan zong cucu kan van pe rih ko lai. Atu hi kan van i hngak pah len nain hika lei kan sawmmi hna lei kap kha kan theih cio bantukin line a phunphun ruangah khin an tlam a tling kho zau tawn lo i kan in hngak lengmang i atu hi kan luh zong hi kan kan van thlah khawh zong ah van tlai ngai le zeikom si hmanh ah a biapi tukmi atu lio kan dothlennak hmun ah kan tuah lo awk a ṭha lomi thil a si ve caah khan vaurawng zong hi kan tha i hnek chom bu tein kan celh ti lo bu te khin kan van ṭhut ve pengmi khi si ko. I cucaah cun kan dihlak tein thlachiat ruat bu le lungsau thinfualnak teimaknak teirialnak lungput he i thazaang kan chuah cio i vaurawng zong hi nan rak kan zoh i nan rak kan share piak i cucun neihchiah chawva thazaang zong kan rak chuah cio ding kha kan in kan ruahchan mi kan ṭhut hnawhchan cem cu a si. I atu lio kan dothlennak boruak cu kan theih dih bantukin atu ah Falam Falam a man lak khawhnak cungcang ah hin kan dihlak tein a lung a fimmi paohpaoh khua ruatmi paohpaoh kan i lawm dih kan ti ko lai. Zeicahtiah kan dohmi ral cu ralhrang an si ko i ralhrang tampi ralhrang an tei hna kan tei khawhnak peng khat tlang khat hmun khat in ralhrang ceilak in fak lak in teinak kan hmuh khawh paoh ah hei ah hin kan i lawm dih i cucu kan i lawmhnak a sang bik zong khi vawlei lei kap cun a si ko le kan i lawmhpi hna i mah belte kan i lawm kan ti rual in kam khat lei ah nunnak a rak pemi hna an rak um hliam tuarmi hna an rak um rawhralnak tampi kha rak um timi kha khi kan theih chih pengmi kha si tikah kan i lawm ko nain kha lei kap kan van ruah a si ah khan cun kan ngaih a chia kan lung a fak kha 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 cu kan ton cuahmah pengmi kha si ko i zeiti awk dah a ṭha ka bantuk khan ka dang hmun dang cio zongah hin teinak hmai nor kho thluahmah usih ti hi vaurawng zong nih kan au hnawhchan le kan i hmuitinh i mipi hi kan thi dai hrimhrim hlah seh. Mipi nih hin kan thinlung hi kan dothlennak ah hin bur viar cio ko rih usih. Law kan si khawh tawk tein thazaang zong hi chuah cio ko rih usih law hi vialte kan ton kan tuarmi vialte hi a lak si hrimhrim hlah seh ti kha tu vaurawng zong nih i seh chih in tu hi kan au chih pengmi kum li reng lo kum li lonh in tu tiang kan kal pengmi hi a si i le Nakzang khua, Buangmual khua an dirhmun kha khua lei upa, khua chungmi a tong taktak mi nih khan zeimawzat kha an van chim cang i hi vaurawng i an rak chimmi bia ngaimi nih khan cun a tawkfang cu nan rak theih cang lai i a ruah awk zong nan hngalh cio cang lai tiah khin ruahnak zumhnak kan nei i atu a tang rihmi caan chungah hin thil tampi khi hrawnghrang khin ai thleng kho rihmi khi thil um kho rihmi ka si caah khan a chia chin lei kap kan panh sualnak hnga lo ding ah hin a biapi tukmi si i mah kha kan i ven khawhnak le kan i chanhchuah khawhnak hnga ding kha pakhat si. Cun kam khat lei a tuar cuahmah mi hna atu biatak te i a tuar cuahmah mi hna zeiti um awk hngal lo i ei awk din awk i zaunak zong van i fimnak thazaang zong a nei ti lomi dirhmun i a dirmi hna van i zuanhnawhnak van i bawmhchanhnak zong kha khi kan aupi chihmi khi a si i cu pinah hi pinah a chuak kho rih hnga dingmi thil zong kha zeimawzat i zeitindah hi kongkau hi mipi nih hin thazaang kan chuahṭi khawh hna lai timi zong khi kan ruah chihmi kha si. Cuticun atu i thazaang funtomnak le thazaang i pek khawh cionak lam kha vaurawng in cun kan van au hnawhchan cem kha si. Cu hlan ah tutiang kan aumi chungah kut a van samhmi thazaang peknak bia van chimmi nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk hringhran. Chim lo ṭha lomi kan nolh pengmi cu mah hi tlang kan au lai zan tlang kan au thoknak ah khan Grayson Chin Baptist Church ka Dallas i ummi Pastor Edna Sung te Khrihfabu nih khan dollar 2000 kha Nakzang khua i an tuarmi hi ca hin Khrihfabu nih hi bantuk a tuar tukmi hna ca hin timi i i khonmi tete hi kan nei le cucu dollar 2000 kan van thawh e an timi te kha kan philh kho lo. Pumpak kan thawh cio mi nan cungah khan kan i lawm tuk, a sunglawi tuk. Kanmah kan i lawmnak men si lo, varong kan i lawmnak men si lo, kan miphun ning pi in tuanbia pakhat nih a ṭial chih khawh dingmi longlawmhnak khin lawmhnak khi si. Le kan chim duhmi ka van chim duhmi cu Khrihfabu zong nih hin atu bantuk caan ah hin cun aho hlei va rinh awk vai bochan awk kha pumpak kin kan um ti lo caah khan Khrihfabu nih hin 100 cio te zong hi thawh ko hna usih, 200 cio te zong thawh ko hna usih, 300 cio te ti kho deuh thawh hna usih law mah kha tete nih khan tampi khi emergency an herhmi zawn tete ah khan a bawmhchanh khawh hna lai i a herh cemmi hna sinah dawtnak kan langhtermi hi Pathian nih a duh cemmi kan i lunghmuih cem dingmi dawtnak taktak a langhnak bik cu a si ko timi zong kha van chim hmasa ta ka van duh le si. Pu Mawi, nama kut a caan ka van chan hla zeidah kan lawh atu i kan hawile hna an hong chuak an hung kho maw? Cu cu kap zong si cu zan kan caan kha nangmah nih khan ka siama Maili zong kha a van lut a van lang la le atu hi a van i timh cuahmah lio si le nangmah hi khan van i chawng law herh ning khan kan hruai law ti khan nangmah kut tu a caan ka van chanh la. Sa Dr. Bawi ka lawm. Tuzaan ah a rak zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm. Tu bantukin caan ṭha caan sunglawi hi mi tampi caah caan hi a harsa. Cu lakah caan ṭha hmu rih in kannih Vaurawng team zong hi tuzaan tiang nan hmaika kan rak chuak kho i kan i lawm. Kan nolh pengmi si ko, kan tlangau kan ngol rih lo. ZRA nih an khanghmi hna khua Nakzang khua le Buanmual khua harsatnak hrawmṭi dingin kan in sawmmi hna a si i mi tampi nih nan kut nan rak samh cangmi kan hmuh caah kan i lawm. Rianṭuan hi thil fawi a si lo, thil har taktak a si. Cun atu bantukin kan dothlennak zong kum li kan hun kal cang tikah Vaurawng zong nih tlang kan au lengmang i dongcat loin fundraising kan tuah peng i mipi hna nih nan kut nan samhmi hi a tlawm ti lo Vaurawng in hin. Kaa dang hmun dang i nan pekmi zong a um a tam i Vaurawng hrimhrim ah pumpak in kut nan rak samhmi hi a tlawmmi a si lo i nihin niang ah kan dothlennak kan zoh a si si ahcun Vaurawng le ṭangrual mipi hna nih Krawng lei ah kan ralkap hna nih operation an tuah tikah operation thohpuh tampi bawmhchanhnak kan tuah zungzal i cuticun ṭan kan la zungzal. Zen le kuan tiangin kan cawkpiak hna i an raldohnak hmunhma tiangah kan kuat caan a um. Cutluk cun mipi le vaurawng ṭangrual hna nih hin kan raldohnak ah rian kan ṭuan. Khua Ralhrang nih khua bom thlakmi khanghmi si hna seh, harsatnak a tongmi, a tuarmi paohpaoh kan ti khawh tawk, kan tlinh tawk, aa tlak tiah kan ruahmi kanmah Vaurawng team nih aa tlak tiah kan ruahmi kha hetchet tiah mipi sinah tlang kan in au hnawh hna i hmunkhat te ah kan ṭuan i nihin ni tiangah Vaurawng nih Mizoram he i pehtlaihnak caah siseh, Bangladesh ram i Bawm ram Laimi hna he i pehtlaihnak caah siseh, Manipur ram i Chinmi hna he i pehtlaihnak caah siseh, Kachin KIA he kan i pehtlaihnak ah siseh, Kaya Karenni he kan i pehtlaihnak ah siseh, Asuchin he kan i pehtlaihnak ah siseh, PDF pawl he a dang tete he kan i pehtlaihnak ah siseh, CDF vialte he kan i pehtlaihnak ah siseh, harsatnak a tongmi khua vialte Sikain chungah siseh, Chin Pyine chungah siseh, kan si khawh tawk in rianṭuannak hmunhma kan nei a bik in CNF CNA thazaang peknak ah thazaang kan chuah i cuticun nihin ni tiang tlang kan au. Tu tiang kan peh, hmailei zeitik tiang kan peh khawh lai timi kan chim kho lo. Asinain kan i timhmi cu kan dothlennak hi teinak kan hmuh tiang hi cu kal kho usih law ti kha kan saduhthah kan chim zungzalmi si. Bawipa nih zei bantukin kan hmailei caan a kan sersiam piak lai kha a ruak kan thei lo i tulio kan boruak le kan dirhmun kan thlihran zoh tikah mipi sin i biachim zong hi a har bak. Mi tampi zong hi hika hmunhma i van sawm i bia van chimter zong hi kan duh nain mi tampi kan sawm ngam lo pinah sawm mi cheukhat nih biachim zong hi an i ralring ve cang. Biachim awk hi a har ngaingai. Cun nihin ni thil hi chim hi kan chim dih cang, kan chim dih cang. Tuzaan hi anmah leimi an rak lut lai i minung pali panga hrawng kha line van ṭhat deuh nan hon ṭhu ṭhan lai zahazan bantukin an hon ṭhut hlan te atu kha kan kan siaherhmi van tenh ta ka duhmi cu Tidim ah Tidim ah ralhrang nih bom an thlak nan theih. Innchungkhur khar minung paruk an thi. Hliamtuar an um. Mindat ah bom an thlak nan theih. Minung paruk pasarih an thi. Hliamtuar an um. Falam ah CB operation nih teinak an hmuh i Falam khuapi an hon lak kan hon i lawmh kan hon ti rualrual in nunnak tampi a liam i tlamtlin loin kutke tlamtling loin hliamtuar in tampi an um i An ralkap ṭhaṭha bochanmi hna nunnak a liam. Nihin ni ah teinak kan hmuhmi hmanh hi duh ning in kan i nuam ngam lo, kan i lawm kho lo. Cu lai lakah Tidim ah Z Tonza ni ah ZRA nih kanmah le kanmah, anmah le anmah, Chinmi le Chinmi inn i khanghpiak le i duahpiak thil kan hon tan ton tikah a fak khun. Ralhrang he kan i kah le kan i doh cu ah kan thi kan lo cu zeiti awk ṭha kan i hammi si lo nain a herh ahcun tiah timi si. Asinain kanmah le kanmah inn le lo i khanghpiak te hna cu thil sual taktak si. Cucaah cun ZRA minung a minung kan huat hna si loin an rianṭuanmi kan duh lo. Vaurawng nih cun hi bantuk hi zeitik poah ah aho nih an tuah zongah kan doh hna lai. Kan miphun chungah kanmah le kanmah inn i duahpiaknak le kanmah le kanmah lakah a dik lo ningin i dohnak le i thahnak le i namnehnak a um si ahcun cucu kan cohlan lo khawh kan cohlan khawh lomi a si. Cucaah tutan ah ZRA nih an thil tuahmi hi fih a nung, duh a nung lo caah Chin mipi vialte nih hi bantuk an tuahsernak lehrulhnak caah kan duh lo ti langhnak ter ca langhnak ding caah an tuahmi hna, an inn an khanghpiakmi hna, an lo an hrawhpiakmi hna khua hna bawmhchanhnak caah nan kut rak sam rih ko u ti kha van in nawl pat hna ka duh i hi anmah hi tlawmpal ah an hun lut ṭhan lai i anmah caan kan van pek lai. Pu Van anmah an lut hlan ah nangmah caan van nei ta law nangmah caan ka van in pek ta lai. Hello, siseh. A ṭha tuk caan na van ka pek le. Uh, comment i an van ṭialmi uh, pakhat a van ṭialmi Riapuban uh, cutin khatin timi ka comment ah nan van hmuh ko lai kha. si ruah awk a si. Kan miphun nih kan ruah cu kei zong ka ruat bak. Pathian nih hin lungrual hi a duh ti hi tutan in ka fiang ngai. Cucu zeidah a si tiah cun lungrual te um cu aa aa ṭhawnnak a si. Lungrual cu teinak a si timi kha kan theih dih, kan hngalh dih cio. I aho aho ti si loin mu. A tuahmi kan sawmmi hna zong nih ka chim hlan te ah van chim ta ka duhmi cu upa kan sawmmi hna zong nih biachim hi an zenh ngai cangnak cu chim duhmi kha lakpiak loin chim duhmi phak hlan deuh vak te i van chimmi te kha cik piak i he tiah tlangzamh kan hman caah hin mi hi kan pale zong an i ralring bak ve cang. Makha kha si i le kei cu a zeiti si zongah nan hei ka ngaihthiam zongah nan hei cik zongah zeiti nan tuah zongah kha a poi lo hrimhrim. I cucu zeidah chim ka duh ti ahcun Nihin ni ah CB Chin Brotherhood mi tlawmte cuzat an si e khazat an si e tiah he tiah kan ti hna le lungrual tein an um le ralpi in tei ko. Hihi kan i cawn awk bak si. Mithmuh bak a si. El awk um lo. Falam khuapi khatluk in thlapa thla zeizat dah khatluk khan nu le pa an temtuar le kan ralkap hna zeitluk in dah an temtuar. Atu cu ciamduk Chinmi kan kut ah a um cang. Nan i lawm cio lai. Kai lawm taktak khi si. Amah bel ral tei lawmh timi cu hi teinak kan hmuhnak ding ah hin tam tuk te a yin kan saihmi a um. Kan ralkap hna thisen tam tuk. Kanmah Chinmi chungin nunnak tam tuk a liam. Thisen tam tuk a liam. Inn le lo a hrawkmi hi cu Pathian khi ti i a leng a si i va um ko seh. Kan i lawm kan ti bu ah hin lawmhnak phen ah khin tam tuk te kan pekmi kan i peknak khi hei cuanh i hei zoh tikah khin thinlung khi a thli tein mitthli a tla ṭhiam. Nain zeiti awk ṭha ral cu pei kan doh cu kan ram him cu pei kan duh cu kan ram luat pei kan duh cu hi ralhrang cozah ralhrang uknak ṭhalo chung in kan ram cu pei chanchuah kan duh cu ti kha kan thinlung ah khan a um cio i cucaah cun kan i lawm ee ti kan ti khawh cio nak kha a si lai tiah ka ruah i kei zong cute cu ka si. Cucaah cun nihin ni ah hin aho aho tiah vai ti le ne khati ne cuti ne ti kha vai ti len awk a um lo. Tutan ah ka van hmuh mi cu Saul siangpahrang nih David siangpahrang thah ding i a rak dawinak a ruang kha Jerusalem nubu pawl ruangah a si tiah hin ka chim ṭheo. A ruang cu Jerusalem nu pawl nih khan Saul nih cun a thongthong in a thah hna, ral a thah hna. David nih cun a singsing in a thah hna timi David an conglawmhnak ah khan Saul kha an rak telh. Saul amah te um komi David an conglawmhnak ah David nih cun a singsing a thah hna ti hna sala a za komi ral tampi a thah hna ti hna sala a za komi Saul nih cun cuzat lawng a thah hna le David nih cun cuzat a thah hna ti i an rak chim kem tikah a donghnak ah cun kha Saul nih khan thah dingin David kha a dawi tiangnak kha si. Cucu nihin ah hin kan lo ngai. Mah hihi i ralring hna usih. Kan caṭial zong hi mihi caṭial le Facebook i caṭial le biafak fak le bia neng neng vai ti hi ral teinak sisela cu pakhatnak kan si la. Chinram hi kan tei dih cang la. Ralhrang hi hmuh awk hrim an um ti hnga lo. An thawng theih awk hmanh um hnga lo. Kum li chungah mu Facebook i catial hi ral teinak si selo. Cun bia zong hi kan thiam tuk. Catial hi mi va tinak, mi va ennak kan thiam taktak khi si. Kei le bang cu vuakvak i ka zoh ah hin kai zum tawn. Comment hna hi a ṭhalo lei i comment ding hna khi a ṭha lei comment caan hi a um la tiah ka ruah. Cu tluk cun catial hi kan rak thiam hna. Hihi i ṭhin hna usih. Experience kum li kan nei cang kan mipi hna. Experience kum li chung ah hin zeidah kan tuah awk a si, zeidah kan chim awk a si, zeitindah ca kan ṭial ah hin i funtomnak a si lai timi hi kum li chung kan tuahsernak kan i ṭheknak nih hin hong kan cawnpiak hram seh ti hi chim ka duh. A biapi tuk cang. A herh tuk cang. Kan Lai phungthluk ah maw cupi khate vai ti hlah u ti khi a um le annih cu cu zat lawng an si e kannih cu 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 kan si e ti kha kan pupa zong nih an duh lo. Kan pupa lio i an khuazing zong nih duh lo. Cucu kum li chung kan dirhmun nih hin i fiang usih. Kan catial dan le kan Facebook catial dan le kan i comment dan tete zong hi i fiang usih ti hi kum li kan ton cangmi nih hin hong kan cawnpiak hram seh ti hi ka duh hringhran. Mah vial cun siselaw atu uh, kan hawile an luh rih lo caah nihin ni kan tonmi hi khuahnih ni an tonmi kongah ka ruat ngai cu. Nain ka soi bak hna si lo. Cucu khatin nan palh ka tinak a si bak lo. Atu ah Khrihfabu in IDP ca kan au i IDP kha punghman tein a kal ko. Hi bantuk IDP atu ah Buangmual in Nakzang in Tonzang ah an zaam hna. IDP in hi bantuk tete zong ah hin kan pale nih hin hong kan tenh piak ve tawn hna u law tampi a si lo hmanh ah cute cu zeitluk khin dah an ca khin a va ṭhathnem hnga timi khi ka ruat i Dr. Bawi nih chim lengmang Khrihfabu zong in kan cawl awk si Khrihfabu hi kan cawl lo taktak cu mi hi ka khuaruahhar ngai atu i kan i zohkhenhnak ah hin pungte ni pakhat kan nei Khrihfabu kan kal ning hi pungte ni pakhat lawng kan nei cucu IDP si ma cu ahcun kan thinlung zakhat ah zakhat bak in kan chiah ciammam le cuka lawng bak cu kan zoh Pathian nih cun cuka lawng zoh zohter hna kan duh lai lo ti ka zumh ko Pathian nih cun a herhnak paoh kha a zoh Mah hihi kan pale nih hong kan ruahpiak hram u law atu thok cun ti kha ka duh ngai. Nan palh ka ti bak lo. Zeicahtiah cun organization a simi cu rianṭuanmi kha meeting biachah ning in a kal tawn i phunghram ning tein a kalmi an si caah rianṭuantu kha an palh ka ti bak hna lo. Asinain hihi cu hong kan zohpiak chih cang u law timi kha cu request cu ka duh bak hna. Mah vial cu si rih seh Pu Mawi kai lawm. Mm. Kai lawm tuk Pu Van. Anmah lei hin van tlamtling deuh lo e. Semah Meli kha nangmah mawite kha te a lang kho maw? Kan dihlak van lang usih law caan tawite van nei cio ta usih law mipi sinah kan herhmi tete le kan saduhthah te kha van chim cio ta hna usih law. Siamah Meli nangmah caan ka van pek lai i nangmah khawn mawite ka van pek ve colh lai. Siseh, pumawai lunglawmhnak tampi ka nei. A hmasa bik ah Vaurawng tlang kan ṭhu kho ṭhan. I mipi a kan zohtu nan cung zong kan i lawm i kan live i dongh tiang nan kan zoh nan kan telpi i nan kan share piak cio nak lai zong kha kan in sawm hna. I atu i kan au cuahmah mi cu Tonzang peng i ZRA kut in Inn le lo khanghpiak a tongmi ZRA nih inn le lo khanghpiak an ton ruangah an innchung thilri zong zeihmanh lak manh loin umnak nei lo, ei awk nei lo, riahnak nei lo, hnipuan fen eih nei lo i a vaivuan i a vak i a zammi an caah khan tlang kan au cuahmah lio a si ti zong kha ka van thanh ṭhan i tu hi a zing linak a voi a zan linak a si. I tu tiangah kurak sam ciami nan cung zongah kan i lawm tuk hringhran. I atu ni tiangah atu tunai zong kan pale pawl nih an chim cang i Lungruah kei cu kan lung aa rual lonak bik tuni tiang ah hin pakhat le pakhat kan i hmuhsualnak le phu khat le phu khat kan i hmuhsualnak le pakhat le pakhat kan i kan i kan i entainak ti ko si law hihi a bik cu social media in hin a si ti hin ka hmuh ve. Mi pakhat nih bia a chim i comment kan ṭial zong ah siseh law a a comment thengmang kha va crop in he tiah social media kip ah post piak le bia i koi kan hmang kan hmang. E a comment tu zong nih khan si bantuk lungput in khan va comment ko hmanh sehlaw a tial tu nih khan kanmah ruahnak kanmah lungput in kan purhdah i ti khan kan phozar piak tikah khan pakhat le pakhat cungah i lungfahnak pakhat le pakhat cungah i remlonak pakhat le pakhat cungah i fuatnak hi a chuahter tawn i a caancaan cun tu lio tan nih kan dothlennak ah hin ka zoh ka zoh hna i social media kan van hman hnu ka zoh ka zoh hna i Kawlram lei fawinak chim cun PDF aa timi pawl khi ka hngar taktak hna. A ruang cu annih cu PDF timi min pakhat khi a buaktlak pi in an kalpi i an i funtom an i funtom kho taktak. Pakhat khat an tuah zong ah siseh law an i funtom an i zawnruat. E kannih cu si si law kan min hi tam ngam sam kanmah lei ahcun kan min hi tam ngam sam tikah thil pakhat tuah in kan i funtom kho ṭhi ṭha lo ngai. E pakhat tuah ah khan pakhat lei phu nih pakhat ti a si ah khan cun thil kan tuahmi paoh khi hmunkhat ah i funtom sehlaw zei thazaang a cak tuk ko dingmi kha aa ṭhenṭhek dih bantuk khin kan um dih. Ka chim duhmi cu Kawl rawn lei Kawl lei i an kal dan tete zong kha caan caan cun ka zoh hna i thazaang kha ka ngahmi te tampipi a um. Khrihfa kan si ko na tiin Khrihfa annih cu zumlotu an tam deuh. Khrihfa kan si kan ti ko na tiin lungrualnak taktak le i dawtnak le zawnruahnak taktak hi cu kan hmurka lo in hin kan hmurka lawng in hin kan kalpi i kan tuahsernak taktak in cun kan kalpi kho lo timi hi atu kan dohthlennak ah hin tampi a lang ti hi kei van chim ta ka duh. Cu ve bantukin kan ka in cun Bawipa Bawipa kan ti mi nih hmuhnak fawinak chim cun mi nih hmuhnak pulpit par maw social media nih an kan hmuhnak hi bantuk ah hin maw Bawipa Bawipa kan ti ko na ti kan tuahsernak kan thinlung nih Pathian duhning zong a tuah hlei lo kan ruahnak kan lungput nih Pathian Pathian zumtu kan sinak hmelchunhnak zong a langhter kho lo a langhter kho lo tuk timi hi keimah nih cun hei tin ka hmuh ning hi si cu keimah personal hmuh ning hi si e atu lio ah dothlennak ah kumpi kum li kan van kalpi cang i kum li leng a si cang. Hi chungah hin mino pazeizat ko nih dah nunnak an pek i inn le lo pazeizat ko dah a ciam i chungkhar ah rawldum ṭi lo rawlpur ṭi lo ṭi lo in a ummi chungkhar hi an kan tam liang luang cang. I hi ve bantuk in ramchung i a ummi kan ralkap pawl nih online i an tlok ciar hi cu ka cohlang ngai ko na tiin phundang si lo hika zawn ah hi phundang in nan ka merh piak lo nak lai zong kha ka hin kan nawl hna i ramleng lei a ummi ti ko i phundang si loin dothlennak zong ah aa tel ṭhi ṭha lomi aa tel huaha lomi nih kan au kan khuan tuk ah hin kei cu ka ing puang. Mah caan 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 cu Facebook zoh zong ka huam lo. I atu i atu ah hin keimah le keimah commitment pakhat ka tuahmi cu Facebook hi nikhat ah cu zah lawng ka zoh le a si khawh chung cu Facebook hi zoh lo hi kaa zuam deuh. E ka tongh sual cu messenger tu hi tong i mu. A ruang cu Facebook kan zohmi nih hin kan thinlung a zawttermi tam tuk. E pakhat le pakhat i huatnak, pakhat le pakhat i hnahchuahnak, pakhat le pakhat i remlonak hei ti bantuk tete tam tuk a chuahter. Cucaah cun e zeikhom a si ah hin kan hmur hi i cip deuh ko hna usih law kan hmur hi cip deuh ko hna usih law kan kut zong i sum deuh ko hna usih law kan catial tete zong hi i sum deuh ko hna usih. Hlei le merh hlei bantuk in hin kan um nakhnga lo zeikhom si ah Chinmi kan lung aa rualnak ding tu hi hmai thlak in i zoh chih in kan umnak hmunhma cio zeitindah pakhat le pakhat kan i dawt lai, zeitindah pakhat le pakhat kan rem lai, zeitindah pakhat le pakhat kan ṭangṭi lai i zeitindah kan Chinland chung kan Chinram chungah hin ralhrang hi a rannak in kan chuah kan dawi chuah kho hna lai i kanmah le kan hmunhma kanmah le Falam nih anmah Falam nih mi Fawinak chim ahcun kanmah le kan hmunhma cio ah Halkha nih amah nih mi Tedim nih amah hmunhma, Tonzang nih amah hmunhma, Thantlang nih amah hmunhma ti bantukin kanmah le kan hmunhma cio pumpak tein khuakhan lairelnak zalong tein kan tummi ram khuakhan lairelnak kan hmuh khawh nakhnga tu hi i zohchih hna usih law ca kan ṭial tik bia kan chim tik tu zong ah hin i ralring bu tein hin um hna usih ti zong ka van sawm kan duh hna i kan mikhual pawl an lut cang caah khan mah vial khan ka bia ka donghter lunglawmhnak tampi ka nei. Kan i lawm, Siah Meli. Mawite, na van lang kho maw? Na aw an van thei ta usih law. Mirang holh zong van kan chim piak ta law. Cucun anmah lei kha caan kan van pek hna lai i Siamah Meli na van kan hruai lai maw? Meeting a tuah le a lut kho men lai lo. Ok, siah cun Siamah Meli nih khan nangmah nih ṭuanvo van la law anmah lei kap kha update thar an neihmi tete pawl khan van kan hruai ko ne hna seh. Ah, siseh maw kai lawm. Ah, okay ပိုမိုမင်္ဂလာပါ um ဒီ မင်္ဂလာပါမင်္ဂလာပါ ကဲပါဒီမနေ့မှာလည်းကျွန်တော်တို့ live stream မှာပါဝင်ပေးပြီးတော့အချိန်ပေးပေးတဲ့အတွက်လည်းအထူးကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ကတော့စရုပ်ထားနေ့မြောက်ဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်စရုပ်ထားနေ့မြောက်နောက်ဆောင်ရွာရဲ့ဘောင်မရွာရဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီတော့ team ကနေပြီးတော့မှ fundraising nation စရုပ်ထားနေ့မြောက်အာရောက်ရှိသွားပြီဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဘုံမုံတို့ဘက်ကနေပြီးတော့ဒီနေ့အာအခုလက်ရှိအာအခြေအနေပေါ့နော် update ပေးစရာရှိလို့ရှိရင်လည်းအာ update ပေးပေးဖို့ရန်အတွက်အာဘုံမုံကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်အခုလက်ရှိသတင်းထူပါတွေရှိလေပေါ့အဲ့ဖက်မှာဟိုဟိုလိုမျိုးသတင်းထူလို့မေးတဲ့အခါမှာမတင်တော်တဲ့ဟာတွေကြတော့လည်းမပြောလို့ရပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ကိုက live stream ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့တော်ကြနေအော်တစ်ဖက်လူကိုသတင်းပေးတယ်လို့လို့ဒါမှမဟုတ်ကိုယ့်အတွက်က security မဖြစ်မဲ့မိခွန်းတွေဖြစ်သွားခဲ့ရရှိရှိတော့အကြော်သွားပေးလို့ရပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အခုလောလောဆယ် update update ရှိလာပေါ့အခုစစ်ဘေးရှောင်စစ်ရှောင်နဲ့ပြည်သူတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တော်လကောင်းဒီတဲ့တွန်းဆောင်ဘက်ကနေပြီးမှအဲ့တွန်းဆောင်မှာအာစစ်ဘေးလာရှောင်တဲ့အာနောင်ဆောင်ပြည်သူတွေအာနောင်ဆောင်ကျေးရွာကလူတွေပြီးတော့အာဘုံဘွားကလူတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးသတင်းထူးဖြစ်ဖြစ် update လေးများရှိလို့ရှိရင်မျှဝေပေးဖို့ရန်အတွက်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ပါဟို update တော့ဟိုတိတ်မရှိဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့သူတို့ဟိုရစ်တာလေတွေကဟိုတွန်းရောင်နဲ့ဟိုနည်းနည်းပါပါနီးစပ်တဲ့နေရာတွေပေါ့နော်နားရောင်ရောပုံမစော်နဲ့နီးစပ်တဲ့ဇုံမျိုးနယ်စုဒီနေထိုင်တဲ့ကြေးရွာကြဟိုကိုသူတို့ကဟိုလူကိုတဆင့်လွတ်ပြီးတော့ဟိုရွာမှာနေဖို့ရွာရွာနေဟိုရှောင်ကြဖို့ဆိုပြီးတော့အမင့်အာဏာထုတ်ကြတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဟိုအလွန်ရွာကျန်းလမ်းရွာစနမ်ရွာလုံတိုက်ရွာနဲ့ဂဲမော်ရွာတော့ဟို300မြို့ပေါ်မှာစုပုံလာကြတယ်ဟိုစစ်ကြတယ်ပေါ့နော်ရွာပေါင်း၅ရွာကစစ်ပြီးလာရှောင်ကြတယ်အဲ့ဒါ update ပါရွာပေါင်း၅ရွာအဲ့ဒါပါ အဲ့ဒီရွာပေါင်း၅ရွာမှာလူတွေတိတ်တဆိတ်ဆေလွှတ်ပြီးတော့မှအဲ့လိုပြောခိုင်းနေဆိုကြတဲ့ကထက်မှန်ပြီးတော့မှသူတို့ရွာကိုမိရှို့ဖျက်ဆီးဖို့များဖြစ်မလားဘလို့ဂျန်စီနဲ့များအဲ့လိုမျိုးလူလူစားလွှတ်ပြီးတော့အဲအဲ့လိုသတင်းတွေလွှင့်တာဖြစ်မလဲကိုထင်ရရော အော်အဲ့ဒါကြတော့သူတို့ဘယ်လိုပြောဆိုရင်ဟိုဒီတူတွေအောင်အောင်ကြွကြွအဖြစ်အောင်ဟိုစိတ်ဟိုမနေနိုင်အောင်ပေါ့နော်ဟိုဟာဘယ်လိုပြောဆိုရင်ဟိုသူတို့ကပြဿနာဖန်တီးတာပေါ့ဟိုဟာစုစင်မှလည်းစုမယ်ဒါပေမဲ့ကြောက်စွန်းအောင်ဒီတူတွေကြောက်အောင်စီဝတ်300တပ်ဖွဲ့ကိုဟိုမကူညီစဲလောက်အောင်ပေါ့နော်မပန့်ပိုးစဲလောက်အောင်ပေါ့အဲသူတို့ကဟိုအဲ့လိုလုပ်တဲ့သဘောမြင်တယ်ဆိုတာတော့ဟိုဒီဖက်ချမ်းတော့စုလာရင်ကျွန်တော်တို့တော့ဝိုင်းဝန်းပိတ်စုပြီးတော့တိုက်မှာပဲဟိုထတ်စုကြည့်တတိရှိရင်ထတ်စုကြည့်ပေါ့ကျွန်တော်တို့လည်းအနာအတင်တင်ရှိနေတယ်လေ300မြို့ပေါ်မှာဆိုတော့စုရတာတော့စုရဲမှာမဟုတ်တော့ဘူးတကယ်လို့စုရကြည့်ကျွန်တော်တို့တော့ ဟိုဝိုင်းဝန်းပိတ်ဆို့ပြီးတော့ဟိုတိုက်မှာပဲလေဟိုကနားရနဲ့ဘုံမောဇူကိုဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်တို့ကဟိုမကယ်နိုင်တယ်လဲဆိုရင်တော့စစ်ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာ၃ညကိုကျွန်တော်တို့အသေးအတန်ကာကွယ်တဲ့အချိန်မှာသူတို့ကအင်အားအလုံးရင်းနဲ့ဟိုဆင်းလာတယ်ဆိုတော့သူတို့စစ်ပြန်အနောက်ပြန်ဆုတ်တဲ့အချိန်မှာအင်အားအလုံးရင်းနဲ့နောက်ပြန်ဆုတ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဟိုချစ်ချင်းချင်းလိုက်ဖို့ဟိုဟိုဘလဲမလွယ်လို့ဟိုချခါသွားတဲ့သူတို့ဟိုနောက်ဆုတ်တဲ့လမ်းကြောင်းပေါ်မှာရှိတဲ့ရွာနဲ့ရွာကိုမိရှုနိုင်တာဖြစ်တယ်။ကျန်တာတော့သူတို့အဲနောက်ဆုတ်တဲ့လမ်းကြောင်းမဟုတ်တော့လွယ်မှာမဟုတ်သူတို့အာပြင်လာဖို့လွယ်မှာမဟုတ်တကယ်တော့ပြင်လာရင်ကျွန်တော်တို့အာအစန်တန်ရှိနေပြီလေတိုက်ဖို့အစန်တန်ရှိနေတယ်ဆိုတော့ဟိုနားရောင်စုံနဲ့ဟိုမုံမဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မကယ်နိုင်တာအမှန်ပါဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာတွင်းရောင်မြို့ကိုအသက်အတန်ကကွယ်တဲ့အချိန်အဲဖြစ်နေလို့သူတို့ကံကောင်းသွားတယ်လို့ခေါ်ရမှာပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့ကြံတဲ့အားတော့သူတို့ကဟိုတကယ်လို့ဟိုလာလာခက်တွေရှိတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာသူတို့ကိုတိုက်ဖို့အစင်တင်စောင့်နေတာလေဟိုဘယ်နေရာမီးစုစုဘယ်သူကိုမီးစုစုကျွန်တော်တို့ဟိုတေအောင်လိုက်မှာပဲဒီကောင်တွေကိုလေအဲ့ဒါပါဟိုသူတို့အတွက်တော့ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်လည်းဟို statement ထုတ်ထားပြီးပြီကျွန်တော်တို့လည်းဘာပဲဖြစ်ဒီကောင်ဒီကျွန်တော်တို့မျိုးနွယ်စုတွေနေထိုင်တဲ့ရွာတရွာကိုပြန်ပြီးထပ်ပြီးတော့မိစုကြည့်ကျွန်တော်တို့ကလက်စားချီတော့မှာသူတို့ရွာပေါင်းနေတာမှမဟုတ်တာကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်တက်တိုင်းမယ်မိစုရင်သူတို့နေနိုင်မလားအခုကျွန်တော်တကယ်လို့ဇုံမျိုးနွယ်စုနေထိုင်တဲ့ကြီးရောသူတို့ထပ်ပြီးတော့မိစုကြည့်ကျွန်တော်တို့လည်းပြည်သူတွေကနေနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးပြန်ကျွန်တော်တို့လည်းပြန်ကလက်စားချင်မှာပဲအဲ့ဒါကြောင့်ဒီလောက်နဲ့သူတို့မရတတ်ဘူးဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီခါအထိအကုန်လုံးတင်းမှာပဲမကြခင်မှာအကုန်လုံးတင်းမှာသူတို့နေထိုင်တဲ့ကြီးကိုကျွန်တော်မီးစုရင်သူတို့တွတ်လွယ်ပါမလားပေါ့နော်မတင်းလို့မဖြစ်ဘူးတင်းကိုတင်းရမှာဒီခါနာတော့အကုန်လုံးတင်းကိုတင်းရမှာကျွန်တော်တို့ကအချိန်ကြရင်အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ကသူတို့ကိုမီးစုရင်သူတို့တွတ်လွယ်ပါမလားပေါ့နော်ဒါပဲဒီတခါတော့ဒီလောက်နဲ့သူတို့ဇတ်တန်ကဇတ်ပါစီမရတော့ဂျုံမျိုးစုနေထိုင်တဲ့ကြီးရထတ်စုကြည့်တကယ်လို့ထတ်စုကြည့်ကျွန်တော်ကျွန်တော်ပြောပြတဲ့စကားကိုပြန်လုံးဝပြန်မနောက်ဆုတ်တော့ဘူးဒါပဲတော်ရုံတန်ရုံနဲ့မပြောသေးဘူးတကယ်လို့ရုံမျိုးຫນွေစုတွေနေထိုင်တဲ့ကြီးရုပ်ကိုတရွာလောက်ထပ်ပြီးတော့မိစုကြည့်ရုံမီးစုတဲ့ကောင်တွေရဲ့နေထိုင်တဲ့ကြီးရောစစ်တာလည်းကိုထောက်ခံလူရဲ့ကြီးရောဆိုပြောင်းအောင်မီးစုမှာကျွန်တော်လဲအဲ့ဒါပဲဟိုဒီဒီလောက်နဲ့သူတို့ဇက်တမ်းပါစီလို့သူတို့ကြားအောင်ပြောချင်တယ်အဲ့ဒါပါဟိုအားလုံးကလည်းဟိုဘယ်လိုဘယ်လိုပြောဆိုချင်းပြည်သူပြည်ပြည်သားအားလုံးကလည်းဟိုထောက်ခံမှာပဲဒါပေမဲ့အခုကတော့သူတို့ကနယောမီဆိုတာနဲ့အာဇက်တမ်းပါစီကျွန်တော်တို့ဒီဟာလေးတော့ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ခွန်လွန်တာမဟုတ်ပြီမဲ့ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဟိုပြည်သူစီစင်ပြည်သူရဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုကိုကျွန်တော်တို့ကဟိုချင်းချင်းစင်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဟိုမစတက်ဆိုင်တူရဲ့အင်ကိုမိစုဘောတော့ဝန်လေးတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ကဆက်လို့ကြည့်သူတို့ဇုံမီဆိုတဲ့ဘူးတစ်လီဇုံမီကျွန်တော်တို့ကစင်တဲပဲခေါ်တာစင်တဲကထောက်ခံတဲ့ ZRA တွေကိုထောက်ခံတဲ့စင်တဲတွေရဲ့ကြီးရွာကိုကျွန်တော်တို့မီးစုမှာပဲဒါပေမဲ့ဒီလောက်နဲ့ဇက်တန်းရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကတင်းရင်လည်းမီးစုမှာမဟုတ်ဘူးဒီခါအကောင်လုံးတင်းမှာပဲကျွန်တော်တို့ကတင်းမယ်မီးမစုဘူးဒါပေမဲ့ဂျုံမျိုးနွယ်စုတွေနေထိုင်တဲ့ကြီးရောတအင်းနဲ့အင်းတရွာနဲ့ရွာကိုမီးထ ထပ်ပြီးတော့ ဆုကြည့် ကျွန်တော်တို့ သူတို့နယ်မြေကို သိမ်းတဲ့အခါကျတော့ အကုန်လုံး မီးရှို့မှာ ကျွန်တော်လည်း ဒီလောက်နဲ့ ဇတန်ကဇပါစီ သူတို့ ဒီခါနဲ့ တဝိုက် ဟိုင်ကျင်းနဲ့ အကုန်လုံး သိမ်းမှာပဲ အခါကျရင် သူတို့ ဘယ်လိုနေမလဲပေါ့နော် အဲဒီနှစ်ရွာလောက်နဲ့ သူတို့ ကျေနပ်ပါစီ အဲ ကျွန်တော်တို့လည်း ဒီနှစ်ရွာကို မီးရှို့တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျေနပ်တော့ မကျေနပ်ဘူး ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့က ကလက်အစားချေမှာ မဟုတ်သေးဘူး ဟိုရွာကို ပြန်ပြီးတော့ မီးရှို့မှာ မဟုတ်သေးဘူး ကျွန်တော်တို့က ဒါပေမဲ့ ခုနပြောသလို ရုံမျိုးနွယ်စုတွေရဲ့ နေထိုင်တဲ့ ကြီးရွာ တရွာနှစ်ရွာကို ထပ်ပြီးတော့ မီးရှို့ကြည့် ကျွန်တော်တို့ သိမ်းပိုက်တဲ့အခါမှာ သူတို့ အကုန်လုံး မီးရှို့ပစ်မှာ ချင်းပြည်သူတွေကလည်း ထောက်ခံမှာပဲ အဲ့ဒါကိုတော့ အဲ့ဒါပဲ ဟိုပြောချင်ပါတယ်လို့ update ရဒါလေးကို အားလုံးကြိုးတင်ပါတယ် ကဲ ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ဟိုမီဒီယာမီဒီယာတချို့တွေကလည်းအဲသူတို့က ဥပမာ ကျမတို့လူတွေအပြစ်အပြစ်ရှာတဲ့နေရာမှာ ထိပ်ဆုံးကပါတယ်ဆိုတော့လေ အဲ့ဒါသူတို့က အဲ့ဒါဖြတ်ညှပ်ကပ်ပြီးမှ သူတို့လှုပ်လှုပ်ချင်လှုပ်ပြီး ထွက်ရင်ထွက်လာအောင်ပါ ဘယ်လိုထွက်လာမလဲဆိုတော့ CDF တွန်းဆောင်ရဲ့အော်ကောင်းဆောင်ဆိုသူ ပူဇော်မုံမုံက ဒီခါနေတွေအကုန်သိမ့်ပြီးတော့ မိရှုမယ်လို့ကြေညာတယ်ဆိုပြီးတော့ ထွက်လာကောင်းလဲထွက်လာနိုင်တယ် အာဒါမဲ့အရင်သဘောကျပါတယ် ပြောပြောတဲ့ဟိုနားထောင်လိုက်လို့ရှိရင် အရင်နားလေလွယ်တဲ့စကားဖြစ်ပေမဲ့ တချို့လူတွေကနားလေရဲ့သားနဲ့ယူချင်အောင်ဆောင်ပြီး နားမလေချင်အောင်ဆောင်တဲ့အော်တောင်းရဆောင်သောကြီးတွေတအားပေါ်တဲ့နေနေတဲ့နေရာမှာ ကျမတို့နေတာဆိုတော့ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် ဘလို့တိုက်ခိုက်မျိုးပဲနေနေ ကြံကြံခံပြီးတော့မှဟိုအာရှေ့ဆက်ဖို့ ကျွန်မဒီကနေပြီးတော့မှ တိုက်တွန်းလိုပါတယ် အာအစမီခါနလုံကင်းတလိုက်တဲ့ zoom နော်ဘကနိုင်ပမွေနလုံကင်းကလောမ Uh, ZRA nih atu bantuk i khua an duahmi a duh lonak zatṭan dir cang seh, duah ti hna hlah seh ti kha a chim duhnak kha si. Tu hnu i an duah lengmang a si ahcun kanmah zong nih thlachiat kanmah zong nih kan duah ve khawh ko ti kha a ti duhnak si. I a ṭha ka ti. ZRA nih khan tu bantukin mipi harsatnak pek kha ngol cang seh a ti cu mu. A dik ka ti. A ngol a hau. Yes. ထောက်ခံပါတယ် ထောက်ခံပါတယ် Se a hmaan mi bak se. E tu bantukin ZRA nih amah atu an umnak atu nak zang le Buangmol khua he aa naih mi khuali nga hrawng ah khan thli te minung an thlah hna i minung minung khawmh ding hei ti bantuk le nan khua um ti hlah hei ti bantuk ṭhihphaihnak hei ti bantuk an van tuah tikah khan upa hruaitu pakhat a simi nih fawinak chim ahcun tukhaltu nih atu run khua pawl le atu atu run an tlawn lennak le atu run pawl caah atu bantukin a lungfah a thinhun le a ven ven aa timhmi hna i mah lungput a neihmi khi cu or um tak ti kha van chim ta ka duh ve. Cuti si ahcun update tete zong kha mipi a kan zohtu nih khan update tete zong kha daithlang hna hlah usih ti ka van chim ta ka duh. Atu ah khuahnih an khangh cang. Khuahnih an khangh cang i atu i ZRA pawl nih atu bantukin a van chim bantukin khan khuali nga hrawng ah minung thli tein an thlah hna i atu bantukin thilri thil an tuah tikah hin zeimaw zeimaw zong hi ton rih khawh an si. Chim awk a ṭha lo. I a fawinak chim ahcun ZRA cu SAC he pehtlainak a nei i fawinak chim ahcun uh, amah a cohlang lotu, amah a pom lotu paoh kha do le thah le atu bantuk in le lo duahpiak aa timhmi si tikah SRC he SAC he an i dannak zeihmanh a um lo. Tikah cu ti zohnak khan a fiang tuk an tuahsernak zong a langh tuk caah mipi pawl zong nih khan atu bantukin a tongmi hna ca kan unau hna ca le inn le lo khampiak dih a tongmi hna ca zong ah khan kutsamh rih kutsamh rih ko hna usih ti zong kha ka hin kan van in sawm ṭhan hna i atu bantukin thil thil a can ti nak hnga lo ca zong ah khan thlacam zong bawm hna usih ti zong kha ka hin ka van in sawm chap hna a si. Cuti si ahcun kanmah le update um ahcun update kan van tuahnak caan si lai i mah dih in khan biahalnak le biaruahnak lei kha kan kal ṭhan hna lai. Update kan neih ahcun update tuah ding kan sawm hna. A ṭha bawi van tuah hmasa. Nama van tuah hmasat lo ne ahcun. Alo siseh. Pu Ram Khar Cinzah Lungcawipi uh, dollar 50, Pu Siang Uk Ruak Khua Adelaide ummi dollar 100, Pi Par Iang Hriangkhan Melbourne ummi Pi Par Iang keimah darling cu mu kan nu nih dollar 100 cun ka min rak ka chim hlah law tiah a ti i a khuatu cu Za Ṭhal si Melbourne khuasami an si dollar 100 mah vial hi update ka tuah khawhmi si kha petu vialte Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh kan i lawm tuk. Kan Ral Kio Lian sinin Nakzang Buangmual meikangh tongmi hna caah dollar 50 Pau Lian Khup Asian Burmese Restaurant neitu si. Hi thazaang man chuah lengmang mi si Vaurawng ah hin kan lawm dollar 50 Cungkung sin dollar 50 Pardim Kentucky mi si dollar 50 Pu Kho Kil ka kanmah Maryland ummi kanmah hawi si Thau si Thau khua dollar 50 cu vial cu van chuahmi si kut bengnak lawmnak van langhter ta hna usih. Le ka khat te ka ni khat te van belh lawlaw ka van duh ve mi cu hi tu zahan tian zan zong kha van chim pah cang i atu van chim mi kha a si ko atu hin bia hi a dih ke cu bia hi a dih cang ti hi khi chim awk kan chim viar cang i biachim zong hi zapi hi an duh ti lo a ngamh zong an ngamh ti lo thazaang peknak bia zong hi an chim thlu cang i Mi biachim tung mi cungah zeidah an panh lai le a kawinak le kan ngaihpiak hna lai le hi phundang khin kan merhpiak hna lai ti bantuk lawng a bawhmi lawng te si cang caah hin zapi zaran kan biachim thiam deuh le thazaang pek thiam deuh hi biachim zong hi sawm khawh an har ngai cang. Hihi a poi ngaingai nak si. Kan dothlennak ah thazaang a zortertu ngaingai cu mah hi si. A ruang cu media zong kan si. Cucun pumpak interview tuahmi zong kan si. Cucun hiti comment ṭial ṭukṭakmi zong kha kan si. Mi bia kha positive lei si loin negative lei in a phunphun khin kan merhpiak kan lakpiak tik hna ah khan an duh ning in an chim duhmi bia kha chimter loin an ti an in duh lomi bia kha mipi sinah khan an thanter chin tikah khin an bia biachim kha an duh ti lo. Mipi thazaang penak bia zong kha an chim duh ti lo. Bia cu sadu an chim ahcun saka mian hma paren ti bantuk khin bia tam deuh an chim ahcun palhnak te khi um kho tawnmi minung cu kan ruah ning zong ai lo cio lo. Kan lungput zong ai khah lo cio ai khah lo cio tikah khan Hi ruangah hin vaurawng zong hi mi, misawm zong hi khi kan i harh ngai cang. A ruang cu mah kha hi media nih message delivery kha khi kan kan thiam lo ruang a ngaitu biangaih kan thiam lo ruang le mah kha ningcang loin an bia kha ka dang ah khan kan vahpi chin caah khan a si tawn le hihi kan dothlennak caah hin dawnkhantu ngaingai Hi pin lei ah ki a kan chiatchuahtu tangka thawh duhmi zong thawh kho ti lo, ki ralkap zong thazaang chuah kho ti lo, hruaitu zong lungdong i a tuahter kho tu ding cu mah hi bantuk bia biachok vai i ki biaholh zei ruat rat tuk lo i thachiat ruat lo i biachimmi hi kan si i hihi biatak tein Kei cu kan i ralrin a hau. Aho paoh kan i ralrin cio a hau. Kanmah zong kan i ralrin a hau i pumpak zong kan i ralrin a hau i a phu zong kan i ralrin deuh a hau. Midang va neknak bia, midang soiselnak bia, phu dang derthawmnak bia ti bantuk pawl hi a si khawh chung kan hrial khi a hau cang ti hi van tenh ta ka van duh. Atu ah i kan kan pa Pu Mung nih a van chimmi an ton cuahmah mi zahan tian zan zong an van chim cang ko le kan i fiang pah dih cang bia ngai mi nih cun le kha khan zeidah an dirhmun si timi kha keimah pumpak zong ka rak i fiang bak lo ka rak i fiang bak lo le kan van an van chim tikah aw tin dah thil a rak si e ti kha ka van i fiang ve cang keimah zong le kan van i fian rup khan chim ah hin cun saupi zong chim awk khi ka nei ve cang ha asinain saupi chim caan ka si lo caah khan ka chim duhmi tu lai donghnak te bia van chimmi kha atu an kan khanghmi tiang ah hin cun kan lung a fak tuk. Kan lung a fah rup in zeihmanh kan ṭih ti lo. Zeihmanh kan ṭih ti lo. Ahohmanh kan ṭih ti hna lo. Ti bak kha si ko. Asinain kan ṭih ti hna lo ti ai pat khan an khua khi cu kan va khang hna lai lo. Anmah bantukin thlachiat rual an khua cu kan va khang hna lai lo. Amah belte hi pi nih an kan khangh rih a si si ahcun kan khangh ve cang hna lai a timi kha a si i hihi cu a fair ngaimi ai balance ngaimi bia si rua ka ti a ti. Kan Bible chung zongah lehrulnak tuah i Pathian nih Rom a ngan 12 chungah khin an hremtu hna kha thluachuah va pe hna u chiatserhnak si loin a timi khi phuhlam hmang hlah u phuhlam keimah rian a si a timi khi a si i phu i hlam phunphai Pathian nih zumtu cu a kan senh lo amah rian vai thlak bantuk khi si azan hi pi nih an i chap rih a si ahcun a si kho ti lo cucaah cun hi pi nih an i chap rih si ahcun kan ngamh an ngamh chung kan ngamh ve zeihmanh kan hual ti lo kan lung a fahnak hi a dongh tiang a phan cang timi a chimmi tu cu kei zong keimah pumpak in ka hmuh ning bak ka ruah ning bak ka si ve ka zumh ning zong a si ve le cucaah cun khi tuarnak a dongh tiang bak khi minung thinlung nih tuarnak a dongh tiang bak khi an phak an phan cang le cucaah cun kha dirhmun te khan theihpi hna usih law mipi nih zong nih khan kan ti khawh chun cu a simi cu dirkamh hna usih thazaang pe hna usih hnem hna usih hram hna usih zuan hnawh hna usih ti tu kha a si ko i cucu vaurawng zong nih kan au hnawh chan cem kan dir hnawh chan cem kha a si ko ti ti kha van chim ka van duh i a tang rih mi thazaang a chuah cang mi nan cung kan i lawm a thawh rih lo mi thazaang a chuah rih lo mi nan um kan um rih si ahcun a 50 ti tel 100 ti tel ka ti khawh chun te cu kai tel ve hau timi te kha kan lung ah khan ne ah khan chia cio hna si ti te tu kha ka van chim ta ka van duh mi si. Ka lawm. Se mati si ahcun biahal ding kan neihmi mah cun bia van hal hna sawh khi ka khin kan vuanci pa zong a ṭhu le biahal kan duhmi mah cun kan pa le pawl kha biahal nan duhmi hna mah cun van i ruat u law. Kei cu biahal awk ka thei rih lo. Amah nih khan van kan ruah ko selaw. မင်္ဂလာပါဝန်ကြီးဒီမနက်မှာလည်းကျမတို့ stream မှာလာပြီးတော့မှအာပြန်ပြီးတော့ပါဝင်လာပြီးတဲ့အတွက်ချိန်ပေးပြီးတော့မှပါဝင်ပေးတဲ့အတွက်အထူးကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းဒီကနေဦးစွာပထမပြောကြားလိုပါတယ်။ Okay အာဒီမနက်မှာကောအာဒီအခုကြည့်ရှုတဲ့ live stream ကြည့်ရှုတဲ့အနေနဲ့အရရက်တီးတီးကနေကြည့်ရှုနေကြတဲ့ အချင်းပြည်သူတွေကိုအာဥပမာအခုလက်ရှိအခက်ခဲဖြစ်ဖြစ်အနောက်တစ်ခုအကူငီအကူငီတောင်းခံတာပဲဖြစ်ဖြစ်အာဒီသူတို့ကြားနိုင်အောင်နားလည်နိုင်အောင်ပေါ့နော်အပြည်သူတွေဖိတ်ခေါ်တာပဲဖြစ်ဖြစ်အလှူထည့်ပေးဖို့ပြောကြတာပဲဖြစ်ဖြစ်ဝန်ကြီးကနေပြီးတော့မှပြောကြားပေးဖို့ရန်အတွက်ဒီကနေမေတ္တာရပ်ခံလိုပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ဟာဒီ Vaurawng Yunthial အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့တွန်းစာမြို့နယ်ကျွန်တော်နာဇာနဲ့ဘုံမော်ရှိရွာစစ်ရလဲကနေပြီးတော့မတရားအိမ်တွေမီးရှို့တဲ့အခါမှာခုလိုခက်ခဲဒီပံ့ပိုးကူညီနိုင်ဖို့ရအချိန်ကုန်လိုပင်ပန်းအားဖြင့်ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးပါဝင်ပြီးတော့မှလူခံပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အထူးကျေးဇူးတင်တဲ့အကြောင်းဦးစွာပြောချင်တယ်ပြီးတော့မနေ့ကကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးတဲ့ချိန်မှာဒီဇက်တာလေတွေက CNF ဒီမီးရှို့တာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့မီးရှို့တာမဟုတ်ဘူးစသဖြင့်သူတို့ကသူတို့ရဲ့ lobby တွေက online ပေါ်မှာမဟုတ်မမှန်တွေပြောတာတွေရှိတယ်အဲ့ဒါကိုမနေ့ကကျွန်တော်တို့ဒီဒုက္ခသည်တွေနဲ့ရွာနားရံရွာသားတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့တွေ့တယ်အဲ့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်ကြားပြီးသားလေးဖြစ်တယ်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီ live ကိုဟာချင်းနေ Zoom မှာပါဝင်နေကြတဲ့လူတွေပဲဖြစ်ဖြစ်အပြင်မှာနားထောင်တဲ့လူတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်အားလုံးသိဖို့ရန်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဟာဘုခံစွန့်ပါကိုလည်းကျွန်တော်တို့မြန်မာဘာသာဖြင့်ကျွန်တော်တို့ဟာဟာမြင်းမြန်တာတွေရှိတယ်အဲ့တော့ထပ်လောင်းပြီးတော့မှပြန်ပြန်လဲမျှဝေပေးဖို့ပေါ့နော်ပြီးတော့လဲဟာတ တစ်ခုပို ZRA တွေဖြစ်တယ်ဆိုတာသေချာတာကသူတို့ကအဲ့ဒီမော်ကွဲရွာကနေစာပို့လို့လည်းဖြစ်လူနှစ်ယောက်ကိုစေလွှတ်တယ်။ကင်းလမ်းရွာတို့ဟွာတခြားရွာတွေကိုစာပို့ခိုင်းတဲ့နေရာမှာအဲ့ဒီစာပို့တဲ့လူတွေကပြောတယ်။ ZRA တွေကကျွန်တော်တို့ကိုခိုင်းတယ်လို့သူတို့ကပြောတယ်။အဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူတို့ဘာမှညှင်းလို့မရတော့ဘူးပေါ့နော်။အများတို့ဒီစာအတို့ကိုလာပေးခိုင်းတယ်။အဲ့ဒီပေးတဲ့လူတွေက ZRA တွေဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မို့ခင်ဗျားတို့အနေနဲ့ရွာသားတွေအနေနဲ့ခဏလောက်ရှောင်ပေးဖို့ခင်ဗျားတို့ပစ္စည်းတန်ဖိုးရှိတဲ့အရာတွေဟုတ်ကြပါအင်ကိုမီးရှို့မှာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကို ZRA အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုစီလွတ်တာဖြစ်တယ်လို့သူတို့ရဲ့စကားအဖြစ် ZRA တွေဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့မြင်လို့မရဘူးအဲ့ဒီအချက်လဲကျွန်တော်လဲလာတဲ့အခါမှာပေါ့နော်ဒါလည်းကျွန်တော်တို့ ZRA တွေဖြစ်တယ်ဆိုတာသိချတယ်ကျွန်တော်အနေနဲ့တော့ဒီမှာအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်တယ်ခုလိုခုနပြောသလိုပဲဒီမီးလောင်သွားတဲ့မိသားစုတွေအတွက်အခုလိုမျိုးဖက်ဖက်ကနေပေါ့နော်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့အများကြီးပါပဲဟွာအဲကျွန်တော်တို့ဇုံမျိုးနေဆိုဖွဲ့စည်းကနေပဲဖြစ်ဖြစ်ခြားခြားတော့ဖွဲ့စည်းကနေပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကိုသူတို့တတ်နိုင်တဲ့နည်းနဲ့ပံ့ပိုးကူညီတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်တယ်ထပ်လောင်းပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဒီမှာတွန်းစာမြို့ပေါ်မှာလဲကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ပြန်လည်ထူထောင်ရေးကိုကျွန်တော်တို့ကကော်မတီဖွဲ့ထားပြီးပါပြီဒါပေမဲ့ဘယ်ဆင့်ဘယ်တိုက်တာနဲ့ကျွန်တော်တို့လုပ်မလဲဆိုတာတော့ကော်မတီရဲ့တာဝန်ဖြစ်တယ်ချက်ချင်းကြည့်တော့ကျွန်တော်တို့တခါတည်းပြန်လည်ထူထောင်ရေးကိုကျွန်တော်တို့စတင်နိုင်ဖို့ရန်ခြေလှမ်းကတော့ပထမဦးဆုံးအနေနဲ့သူတို့ရဲ့စားနပ်ရိက္ခာပေါ့နော်ကျွန်တော်ထောက်ပံ့ပေးနိုင်ဖို့ဒါတစ်ချက်ပါပဲပြီးတော့သူတို့ရဲ့နေအိမ်ကိုပြန်လည်တည်ဆောက်ပေးဖို့ဆိုတဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အချိန်ကိုကြည့်ပြီးတော့အချိန်ကိုကြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကလှုပ်ရှားသွားမှာဖြစ်တယ်ဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်တယ်ဒါတော့ဒီလထဲမှာလည်းကျွန်တော်တို့ဖြစ်ချင်ဖြစ်မယ်ဒီနေ့မကုန်ခင်မှာလည်းဖြစ်ချင်ဖြစ်မယ်ပထမဦးဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ငွေလုံးငွေရဲနဲ့ဝင်လာတဲ့အဲပံ့ပိုးကူညီမှုတွေကိုကျွန်တော်တို့စုစည်းပြီးတော့မှမြို့နယ်ကောင်စီနဲ့မြို့နယ်အဆင့်နဲ့ကျွန်တော်တို့ဖွဲ့စည်းထားတဲ့ဒီပြန်လည်ထူထောင်ရေးကော်မတီကနေပြီးတော့ဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီခက်ခဲနေတဲ့ဒုက္ခတွေများကိုဆက်လက်ပြီးတော့မှဘာရောအနေနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်အခြားခြားတော့ဖွဲ့စည်းများအနေနဲ့လည်းတတ်နိုင်တဲ့နည်းနဲ့ပေါ့နော်တတ်နိုင်တဲ့လောက်နဲ့ကျွန်တော်တို့ပြန်လည်ပြီးတော့မှထပ်လောင်းပြီးတော့မှကိုကြီးထောက်ပံ့ပေးဖို့ကျွန်တော်တို့အဲကိုကြီးတောင်းခံခြင်းလေဒီညိုင်တဲ့ဆာမ ဟုတ်ကဲ့အာကျေးဇူးတင်ပါတယ်အာni zan i kan van halmi ZRA nih an tuahmi kong ah khan he khan pehtlai in ah amah zong kha hika zong hmun ah ka rak ra le ah tette ah a dikmi anmah nih an tuah taktak ko timi tette pawl van khawmh ding ka rak ra a van ti i atu zing ah thawng a kan thanh khawhmi cu ZRA kut a si taktak ko. An fialmi hna minung zong nih ca an kuat i ca an kuat ti kha a rak si hmasa cu mu. Hi bantuk in a kan fialtu hi anmah ZRA minung hrimhrim nih an kan fial, an kan tuahtermi si ko ti zong in khan anmah minung pawl zong nih khan an chim tikah khan za ah za CNA le CC nih mei an duah ti zeitluk an chim len zongah an fialtu minung nih ZRA nih an kan fial. Mah i nan khua in nan khua in chuak dih u ti i a kan titertu zong hi amah ZRA fialmi si ti kha a fawinak chim ahcun za ah za zeitluk hmanh in amah lei ZRA lei lobby pawl nih zeitluk in CC nih an khanghpiak mi hna si CNA nih mei an khanghpiak mi hna si ti zeitluk in au len zongah amah kut amah kut bak in an tuahmi si ko ti kha fawinak chim ahcun fact kha a kan chimmi kha si ko. E Sim mah te khan a van si i cuti si ahcun kanmah lei in tah a dangdang biahal ding kan neimi um rih ahcun van hal ding kan neih cun kan van hal lai. Kan neih lo si ahcun update hna kan neih ahcun update van tuah pah usih law update kan tuah hlan ah khan Pu Mung Hua မနေ့ကကျမတို့ပြောတဲ့ဘာလဲ nangmah တို့ဘက်ကနေပြီးတော့မှကိုအွန်ထင်မှာကြားရလားမသိဟိုမနေ့ ကြားရပါတယ်ကြားရပါတယ် နေ့ကကျမတို့ပြောတဲ့ဒီမှာပေါ့တချင်းအဖြစ်တီဆိုဖြောဖြေပေးဖို့ရန်အတွက်ဆိုပြီးတော့ပြောတဲ့ဟာလေအဲ့ဒါအဆင်မပြေဘူးထင်တယ်နော် အစပေလုံးဝမရနိုင်လို့လေဟိုကပြန်မထူးတော့ညချီမို့လို့ဟိုလားမသိဘူးဟို ရ မနက်ဖြန်နိုင်နိုင်ပြန်ဆက်သွယ်ကြည့်ကြည့်မယ် ဟုတ်ကဲ့ပါ နော်ဒီနေ့ဒီနေ့တော့ဟိုအဆင်မပြေတော့ဘူးပေါ့နော် ဟုတ်ကဲ့ပါ Bia ding kan nei la maw? Or update ding kan nei le update kan van tuah pah lai i update kan neih lo si le biahal ding kan neih mi um ahcun bia zong kan van hal pah hna lai. Update ka nei. PTLC Hriphi ah innkang a tongmi hna tuarpinak ca dollar 100, tlangval ṭhiopi lungzarh dollar 100 update ka van neih khawhmi si. Kutbengnak he kan lunglawmhnak langhter sih. Kan i lawm tuk. Update pakhat tuah ding ka nei ve le keimah nih ka van peh la. Ka hin kan chim bantuk khan lihninh mi ca kha kan kua rih hna lo le lihninh mi hna i ca i kut a samh duhmi nan um ah khan cun kan cohlan rih ko timi kha van nolh ṭhan ka duh. I kha hin pehpar in ka hin lihninh mi tuarpinak caah Pi Ṭial Vang nih Canadian dollar 50 a kut a van samh. Cun tuzaan ah kan aupi mi ka hin Nakzang le Bualmawng topinak tuarpinak caah 50 a van pek ṭhan. A cungah kan i lawm. Tinak ah khan zapi van bawmh piak ta hna usih. Kha vial kha si. Kai lawm. Kei kei keimah zawn khan Clifford Chan Kim Pa Kim Seattle ummi sinin dawr 50 Nakzang Buangmual innkang tongmi tuarpinak caah Man Piang sin dawr 50 Nakzang le Buangmual khua ca ka van thawh. Kanting si Zokhua simi Kanting sinin dawr 100 Nakzang le Buangmual khua tuarpinak caah kha vial kha a rak lu chapmi si. Kan i lawm. Kutbengnak lawmhnak man langhter hna usih. Pu Mawi. Kei kan ei lo. Nei lo cun bia zong kan hal ko hna ca. Okay. Siseh. Ah, atu i ramleng i a ummi nih statement an chuahmi a si ko lo maw ka ti mah kha Zo organization timi anmah CDF Tonzang Zo anmah dirhkamhtu organization hi pazeizat dah ramleng ah hin an um. Cu hna pawl ramleng i a ummi Zomi pawl Zo nih hin teh statement an chuah maw? Atu bantukin ZRA nih an tuahsernak duhlonak statement an chuah maw timi kha ramleng a ummi Zomi nih an chuah ve maw timi kha van hal ka duh. Anmah dirhmun kha can mah ka van si. Cucun atu bantukin mipi kha atu kha khonga khonga kha Tonzang an rak phan cang. Khonga kha Tonzang an rak phak cang tikah mah hna Tonzang i khonga a phanmi kha hmun khat pi ah maw siang an um ṭhuttonak kha cu chim awk a ṭha lo ti ka hal hna lai lo ṭhan in an um ṭhutto ning kha cu ka hal hna lai lo. I mah kha kha zingzan i ti le rawl kha zing zeitluk in dah budget a kal ning si an rawl pek ning hna tlun in phun in mah nih phawt maw ti te kha zeitin bantuk dah budget an sersiam piak ning hna si timi te kha family zong in bawmhnak an pe cang hna maw a rak phan cangmi te bawmhnak hna ka dang hmun dang tete a phanmi bawmhnak ti bantuk tete hna a um maw kha bantuk te kha family zong nan phawt hna maw zeiti bantuk in dah an tawlrel ding si timi te kha van kan hal piak law. Sama America hai vilai man hu da ka ti la. Mah dih mah dih in van ti te ko ca ti. Pu Mawi halmi ka question pahnih sala le mah ding ka van pek ve la ah. Ka siang hak chet te nan sala cu. Okay ပါ။ ပိုမုန်ဒီကျမတို့ team ကနေပြီးတော့မှ ပိုမွေးကနေပြီးတော့မှမေးထားတာကကြတော့အာဝန်ကြီးဖြစ်ဖြစ် ပိုမုန်ဖြစ်ဖြစ် အဆင်ပြေတဲ့လူကနေပြီးတော့မှဖြေပေးလို့ရပါတယ်။အာမေခွန်းမေခွန်းကတော့ဗာလဲဆိုရင်အာနိုင်ငံခြားပြည်ပမှာပေါ့နော်ဒီဇုံသွန်ဆောင် CDF Tonzang လို့ပြောမှာပေါ့ဒါကိုထောက်ခံတဲ့ organization အဖွဲ့လို့ပြောမှာလား and ပြည်ပပြည်ပရောက်ဟိုတွန်းဆောင်ကို support ပေးတဲ့ဒီ organization အဖွဲ့ပေါ့နော်ဇဝကိုထောက်ခံပေးတဲ့ organization အဖွဲ့ပေါ့အဲ့ဒါဘယ်နှဖွဲ့လောက်ရှိမလဲနောက်တစ်ခုအခုလက်ရှိကြုံတွေ့နေရတဲ့ ZRA ရဲ့လုပ်ရကြောင်းအာအင်ချေမဲ့တွေဖြစ်သွားပြီးတော့မှအိုးမဲ့အိမ်မဲ့ဖြစ်သွားတဲ့အာရွာတွေအကုန်လုံးမိရှုဖြစ်စီခံရတဲ့ဒီ ZRA ရဲ့လုပ်ရအပေါ်မှာရောဒီနိုင်ငံခြား organization ကနေပြီးတော့မှ statement တော်လကောင်းအဲ့လိုမျိုးထုတ်ထားတာမျိုးရှိလားသူတို့ဘယ်လိုမျိုး action ယူတာရှိလဲပေါ့အာမေခွန်မေးထားတာရှိပါတယ်နောက်ထပ်တစ်ခုကကြတော့အခုလက်ရှိမှာ ZRA တွေကြောင်းလို့ပဲပြောရမယ်။သူတို့ကြောင့်မို့လို့စစ်ဘေးရှောင်ပြီးတော့မှဒီတွန်းစံဖက်ကိုအာစစ်ဘေးရှောင်လာတဲ့ရွာပေါင်း၅ရွာဝန်းကျင်ရှိတယ်ပေါ့နော်။သူတို့ကိုဟိုဘယ်လိုမျိုးကြည့်ရှုပြီးစောင့်ရှောက်လဲဥပမာတွန်းစံမြို့ပေါ်မှာရှိတဲ့အိမ်ချေအိမ်ပေါ်မှာပဲဥပမာဒီမိသားစုကဒီအိမ်မှာနေထိုင်စားသောက်ရမယ်စသဖြင့်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပဲနေခိုင်းတာလားဒါမှမဟုတ်တနေရာထဲမှာတစုတစည်းပုံစံနဲ့နေခိုင်းတာလားဒီနေရာမှာဘယ်နေရာမှာစုပြီးနေခိုင်းနေဆိုပြီးတော့ပြောစရာမလိုဘူးနော်အော်မှာဘေးတနေရာထဲမှာပဲစုစည်းပြီးတော့နေခိုင်းတာလားဒါမှမဟုတ်ဥပမာဟိုတအိမ်တအိမ်ကိုဘယ်နှစ်ယောက်ဆိုပြီးတော့မှပဲအဲ့လိုမျိုးမျှပြီးတော့နေခိုင်းတာမျိုးရှိလားနောက်တစ်ခုဒီစပိရှောင်အခုရွာငါရွာပေါင်းငါးရွာဝန်းကျင်ဆိုတော့ခါကြတော့အလူကလည်းများတယ်ပေါ့နော်သူတို့ကြတော့ဒီခုစားရေးတောက်ရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီ CDF တွန်းဆောင်မြို့ပေါ်ကလူတွေကပဲသူတို့မှရှိရှိတဲ့အရာတွေကိုပဲမျှဝေပြီးတော့ပေးတာလားနောက်တစ်ခု family သူတို့မိသားစုအလိုက်ပေါ့နော်ထောက်ပံ့ပေးတာမျိုးရှိလားနောက်တစ်ခုဒီအခြားပြင်ပကနေပြီးတော့အခုစစ်ဘေးရှောင်တွေအတွက်အကူအညီပေးတာမျိုးလှူဒန်းပေးတာမျိုးစားစရာတောက်စရာစသဖြင့်ဟိုနေ့စဉ်သုံးပစ္စည်းတွေကနေပြီးတော့မှဖြစ်ဖြစ်အာအဝတ်စားတွေကနေပြီးရောဖြစ်ဖြစ်အခြားအဖွဲ့အစည်းအခြားကနေပြီးတော့မှအခုလက်ရှိမှာလာလှူပေးတာမျိုးရောရှိလားဆိုပြီးတော့မေးခွန်းမေးထားပါတယ်မေးတော့မှဆိုလို့ပထမကပြည်ပရောက်အာဒီ organization တွန်းဆောင် CDF တွန်းဆောင်ကိုအပေးထောက်ခံတဲ့ organization ဘယ်နှခုရှိလဲနံပါတ်1နံပါတ်2ကဒီ organization တွေကနေပြီးတော့မှရောဟိုအခု ZRA ရဲ့လုပ်ရက်အပေါ်မှာသူတို့ statement တွေ action တွေထုတ် statement ထုတ်ထားတာမျိုးသူတို့ဘယ်လို action ယူတာလဲစသဖြင့်ရှိလားမိခွန်းနံပါတ်2ကအဲ့ဒါပါနံပါတ်3ကကြတော့အခုလက်ရှိစစ်ဘေးရှောင်နေတဲ့သူတွေကိုဘယ်လိုမျိုးကြည့်ရှုစောင့်ရှောက်တယ်လဲပေါ့နော်တနေရာထဲမှာပဲစုပြုံပြီးတော့မှကြည့်ရှုစောင့်ရှောက်ကျွေးမွေးတာမျိုးလားဒါမှမဟုတ်အာအိမ်အလိုက်အိမ်ချေအလိုက်အဲ့လိုမျိုးခွဲပြီးတော့မှဟိုလိုမျိုးကြည့်ရှုစောင့်ရှောက်တာလားဒါမေခွန်းနံပါတ်3မေခွန်းနံပါတ်4ကကြတော့ဒီအခုစစ်ရှောင်တဲ့ပြည်သူတွေကိုအခြားဖွဲ့စည်းကနေပြီးတော့မှလာရောက်လှူဒန်းပေးလှူတာမျိုးဟိုအဝတ်စားအစားစရာစသဖြင့်လာရောက်လှူဒန်းတာမျိုးရှိလားဆိုပြီးတော့မေခွန်းလေးခုမေးထားပါတယ်မရှင်းဘူးဆိုရင်လည်းဖြည့်ဖြည့်ရင်းနဲ့ပြန်မေးလို့ရပါတယ်နော် ဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်တို့ပြပရောက်ဇုံမျိုးနွယ်စုတွေကဟို90ရာခိုင်နှုန်းစီရိုတွန်းရံကိုထောက်ခံအားပေးပါတယ်ပထမဆုံးဒူစစ်အိုကကျွန်တော်တို့ကိုဖို့ထောက်ခံတယ်ဒါပေမဲ့ဟာကျွန်တော်တို့စီရိုတွန်းရံကို USA ရောက် UZO ကနေတဆင့်ဖွဲ့စည်းထားတဲ့စီရိုတွန်းရံ supporter group ဆိုတာရှိတယ်သူတို့ကအဓိကကိုကျွန်တော်တို့ဟိုထောက်ပံ့တယ်အဲ US အဲစီရိုတွန်းရံ supporter အဲကော်မတီစီမှာရုံမျိုးနွယ်စုတွေကပုံရပံ့ပိုးကြတယ်ပြီးတော့ New Zealand Australia မလေးရှားရောက်ရုံမျိုးနွယ်စုဟိုအဖွဲ့အစည်းတွေကလည်းအဲပံ့ပိုးပါတယ်လို့ organization ကဟိုကျွန်တော်ရုံ organization ကမများပါဘူးဟို Austria ရောက်ရုံ organization ပေါ့အာ New Zealand ရောက်ရုံ organization ပြီးတော့ဟိုမလေးရောက်ရုံ organization တွေကအားလုံးကပံ့ပိုးကူညီပါတယ်လို့နော်အဲ့ဒါပထမမေခွန်းဒုတိယမေခွန်းကြတော့ဘယ်လိုလဲဆရာမဒုတိယမေခွန်းက ဒုတိယမေခွန်းက စိတ်ထုတ်တာဟော အခုအခုအာဒုတိယမေခွန်းကကြတော့အဲ့ပြပရောက်ပြပရောက်နေတဲ့အဲ့ organization ကနေပြီးတော့မှအခု ZRA တွေရဲ့လုပ်ရက်အပေါ်မှာ statement ထုတ်တာမျိုးရှိလားပေါ့ ဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့ဒါ USA ရောက်ဟိုဇိုအဲ organization ဟိုဟာ supporter group အဖွဲ့ကအာဟို statement ထုတ်ပါတယ်ပြီးတော့ UZO အနေနဲ့လည်းထုတ်တယ်လို့ဟိုဟာကြားသိရတယ်အဲအဲ့ဒါတော့မတိချဘူးပေါ့အဲဟို03 supporter group ကတော့ဟို statement ထုတ်တာရှိပါတယ်လို့ဟိုအဲ့ဒါပါ ဟုတ်ကဲ့နောက်တတိယမေးခွန်းကကြတော့အခုလက်ရှိ ZRA တွေရဲ့လုပ်ရက်ကြောင့်ဟိုစစ်ဘေးရှောင်ပြီးတော့မှတွန်းဆောင်ဖက်ကိုတက်လာတဲ့စစ်ရှောင်တွေကိုอืมอืมဘယ်လိုမျိုးကြည့်ရှုစောင့်ရှောက်လဲပေါ့ဟိုမေးတဲ့အတိုင်းပဲတနေရာတည်းမှာပဲစုစည်းပြီးတော့မှကြည့်ရှုစောင့်ရှောက်တာလားဒါမှမဟုတ်ဥမာအင်ချေအလိုက်တွန်းဆောင်မြို့ပေါ်မှာရှိတဲ့အိမ်ချေအလိုက်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးမှာဥမာတအိမ်ဒီဒီတအိမ်မှာဘယ်နှစ်ယောက်ဒီအိမ်လူဘယ်နှစ်ယောက်အဲ့လိုမျိုးပဲခွဲဝေပြီးတော့မှကြည့်ရှုစောင့်ရှောက်တာလားတနေရာထဲမှာပဲစုပြီးတော့မှကြည့်ရှုစောင့်စောင့်ရှောက်တာလားအဲ့ဒါမေးတာဖြစ်ပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ပါနားရောင်ကြတော့တနေရာမှာဟိုတနေရာထဲမှာပဲဟိုနေခိုင်းပြီးတော့ဘုံမော်ကြတော့ဟိုသူ့ဆွေမျိုးအလိုက်အဲဆွေမျိုးကိုစီစီမှာဟိုဟာတဲကြတယ်ဟိုကျန်တဲ့ဇော်ရီကြလည်းခုနကျွန်တော်တို့300မြို့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အဓိကဇုံမျိုးတွေစုတွေနေထိုင်အားကိုးရတဲ့မြို့ဆိုတော့300မြို့ပေါ်မှာအာစုဝေးလာကြတယ်မဟုတ်စုဝေးနေထိုင်လာကြတယ်ဆိုတော့ဟိုခုဆွေမျိုးအတိုက်အဝေးအတိတိစီမှာအာနေထိုင်ကြတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အာလုံတနဲ့ဖိုင်တူကနေတယ်ဆိုတော့အာဖိုင်တူရောမှာလည်းတချို့ဟိုရှိပြီးရှောင်ကြတယ်မနော်လုံတကနေလေးမိုင်ပဲဝေးတယ်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးရှိပါတယ်လို့အဲနားရံကျော်ကဟိုတနေရာထဲမှာနားရံကျော်ကိုတနေရာထဲမှာပဲနေခိုင်းပြီးတော့ကျန်တဲ့ဇော်တွေကတော့ခုဆွေမျိုးအလိုက်ဆွေမျိုးစုအတိစီမှာအရင်ဆုံးဆွေမျိုးတွေရဲ့နေအိမ်တွေမှာပေါ့အဲတဲကြတယ်လို့စားရေးတောက်ရေးကြတော့အာကိုယ့်ဟာကိုယ်ရှင်းရှင်းကြတယ်အာဟိုဆွေမျိုးတအားရင်းနေအနည်းတဲ့လူကတော့ဟိုကျွေးမွေးတာပေါ့နော်တိတ်မရင်းနေဟာကြတော့ကိုယ့်ဟာကိုယ်ဝယ်စားကြရတယ်လို့အဲ့ဒါပါ ဟုတ်ကဲ့ပါအခုစစ်ရှောင်တွေကိုကြတော့အဲ့လိုမျိုးအခြားအဖွဲ့အစည်းစသဖြင့်ပေါ့နော်လာရောက်ပြီးတော့မှလှူဒန်းစားစရာလာပေးတာမျိုးဝတ်စားလာလှူတာမျိုးအဲ့လိုမျိုးရှိလားပေါ့ ဟုတ်ကဲ့ရှိပါတယ်လို့ဟိုအဓိကကျွန်တော်ပန်းပူငီပူငီဒါကြတော့ကျွန်တော်စီရွက်300နဲ့300မြို့နယ်ကောင်စီကအဓိကပန်းပူပူငီကြတာပေါ့နော်တစ်ဆက်ထဲမှာပဲတခြားဟိုအဖွဲ့အစည်းတီးတီးဟိုဘာသာရေးအတန်ဖွဲ့ကျန်းမာရေးအတန်ဖွဲ့တွေကလည်းလာရောက်ပုံညီပါတယ်လို့ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲအဘန်ချီမီကဖျင်လိုက်ကောရကတိချီမီဆိုအာအာအာကမ်ပန်ဟန်မီချုင်ခန်အဲအကန်သဇာအကန်ပီတူရမ်ရမ်လင်အဖူဘအန်အူမီအန်ဆိုလ statement အန်ချောကောဒီကစေချွန်တူနာအဲအာ an zohkhenh dan hna zong kha van chim. Ya Bawngmual khua hi cu hmun khat ah kan zohkhenh hna i nak zang tu hi cun tam deuh ca khan a ṭhenṭhek deuh nan zohkhenh hna i ka a lengleng a dangdang zong in thil an rak hlutmi pawl um ko ti kha hi si ko. Le cuti si ahcun mah bia ka van si seh law Dr. Bawi hal na duhmi kha van hal law. Mama nih khan Okay. Nangmah nih khan khi kawl khan dawh te khan van kan hal piak ko hna lo. Si ka van hal duhmi cu atu ah hin te hi tluk in an tuar va si kaw khat le khat le i puhnak hna hi um kaw anmah ZRA lei kap nih hin te hi atu i an tonmi cungcang ah zeital zeital bawmhnak phunphai tuarpinak phunphai hi ZRA lei kap nih hin an langhtermi pakhat tal um maw zeiti tal um maw timi pakhat Cucun atu i ZRA lei kap hin atu i khua an khammi kong cungcang ah hin ṭuanvo laknak statement an chuahmi cu ruang kha ruangah timi ṭha tein official statement an chuahmi siseh cucun i tuarpinak le cucun i bawmhnak bantuk phunphai hna pakhat tal a um maw timi pakhat question pakhatnak siseh a pahnihnak ah atu ah hin atu Tonzang hrawnghrang ah hin ZRA lei a ṭangmi khua hi an um. Cucun a ṭang lomi khua atu i khangh a tongmi hna khua lei hi an um le ṭangmi an um le hi hna lakah hin teh atu i ZRA lei i a ṭangmi hna khua lakah hin teh an dihlak tein mah khua ning pin maw ZRA an ṭan ko. An khua lak hna hin teh thinlung hna khi ai cheu bang pah ve maw? Cucun teh atu ah khangh a tongmi hna khua lakah hin teh ZRA a ṭanhmi hna hi an um kho rih maw? Cucun uh, kha karlak in maw an lungput kha mipi lungput kha zeidah lawh timi hi theih chim khawh an, an chim kho hnga maw timi kha uh, ka van hal duhmi cu si. Na van fiang maw? A chim zong har pah men la. Fiang ko. နောက်ထပ်မေးခွန်းမေးချင်တာကကြတော့ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲဖြေဖြေဖို့စင်ပြေမဲ့ဖြေပေးပါပေါ့နော်အေးဒါဖြေဖို့မတင်တော်တဲ့မေးခွန်းတွေဖြစ်ခဲ့တော့ဒါကတော့မေးရမေးဟိုတိချင်တာတိချင်တာမလို့မေးတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါဒါပေမဲ့ဖြေဖို့မတင်တော်တဲ့မေးခွန်းတွေဆိုရင်ကြော်သွားပေးလို့ရပါတယ်နော်ဒီမေးခွန်းကဖြေဖို့တိတ်မတင်ဘူးစသဖြင့်ပြောလို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကအခုအာမေးခွန်းမေးခွန်းမေးထားတာကဘာလဲဆိုရင်အခု ZRA ကနေပြီးတော့မှမဇန်ရွာတရွာလုံးရဲ့ဘွင်မရွာဆိုရင်တော့အာ 95ရာခိုင်နှုန်းလောက်မီးရှို့တယ်ပေါ့နော်ဒီမီးရှို့ဖျက်ဆီးအိမ်ခြေတွေမီးရှို့ဖျက်ဆီးတဲ့အပေါ်မှာ ZRA ဘက်ကနေပြီးတော့မှဒါကဘလို့ကြောင့်ဘာညာမီးရှို့တာဖြစ်ပါတယ်စသဖြင့်အခုလိုမျိုးအာအခုလိုမျိုးဒီလိုအိမ်ခြေမဲ့တွေဖြစ်သွားတယ်အိုးမဲ့အိမ်မဲ့တွေဖြစ်သွားတဲ့ဖြစ်သွားတဲ့အပေါ်မှာသူတို့ဘက်ကနေပြီးတော့မှအော်ပြောရမယ်ဆိုရင်ဝန်းနေကြောင်းစသဖြင့်အဲအဲ့လိုမျိုးတွေရောသူတို့ဘက်ကနေထုတ်ပြန်တာမျိုးရှိလားလို့မေးထားတာဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်1မေးခွန်းကကြတော့လေ သူတို့ကမီးရှို့ပြီးပြီရောမီးရှို့ပြီးမှတော့ဝန်းနေကြောင်းဘယ်လိုလုပ်ထုတ်ပြန်မလဲအဲဟိုမထုတ်ပြန်ပါဘူးမထုတ်ပြန်ဘူးထပ်ပြီးတော့ဟိုတယောက်ဆိုရင်ဟိုစီရတွန်းရံကိုဟိုထောက်ခံအားပေးတဲ့ကြီးရွာဂျုံမျိုးနယ်စုနေထိုင်တဲ့ရွာတွေအကုန်လုံးမီးရှို့မယ်လို့တောင်မှကြေညာသေးတယ်ဟိုဝတ်တဲ့ဝတ်တဲ့ကြောင်းရေးမယ်အစားပေါ့နော်အဲ့လိုပါ ဝေးလာဝေး ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်တယ်ဒါမဲ့ဒီလိုဇိုမီဟိုကိုတစ်လေးတိုက်ကတော့ကိုတစ်လေးစွမ်းရောက်ဇိုမီတိုက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ရှုတွင်းဆောင်နဲ့ဇိုမျိုးနယ်စုတွေကတော့မုန်းပါပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ချင်းထဲမှာကကျွန်တော်ဟိုတွင်းဆောင်နဲ့တစ်တင်ထဲမှာကဇိုမီကိုတစ်လေးကိုထောက်ခံအားပေးတဲ့လူရှိတယ်လို့ဟိုထောက်ခံမထောက်ခံမအားပေးတဲ့ဟာလည်းရှိပါတယ်ဟိုအဓိကဟိုဇိုမီပြောတဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့ကဇိုမီကိုလူမျိုးအမည်နဲ့မတတ်မှတ်ဘူးအာဇိုမီအာဟိုတခြားလူတွေကနောက်တော့ဟာခါဖက်တော့ဟိုဟိုတိတိမျိုးနဲ့တွန်းရမျိုးနဲ့ကလွဲရွေးကြံတဲ့မျိုးနဲ့ကဇုံမီကိုအတိမပြုတ်တယ်လို့ဖြစ်နေတယ်ကျွန်တော်တို့ကဇုံမီလို့မခေါ်ဘူးသူတို့ကိုလေရှင်တဲလို့ပဲခေါ်တာကျွန်တော်တို့အချင်းချင်းလဲသူတို့ကဇုံလို့ခေါ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကသူတို့ကိုရှင်တဲခေါ်တယ်ပြီးတော့ထတို့ကိုထတို့တဲလို့ခေါ်တယ်ထတို့တွေကလည်းကျွန်တော်တို့ကိုဇုံခေါ်တယ်ပြီးတော့ခုနအဲကြံတဲ့မြို့နယ်ခုနှစ်မြို့ကခေါ်တဲ့ဇုံမီတွေကိုလည်းအဲရှင်တဲလို့ပဲခေါ်တာအဲပြီးတော့ဟိုတေတေယံဆိုရင်တေယံလို့ခေါ်တာပြီးတော့ရှီယံဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကရှီယံပဲခေါ်တာကျွန်တော်ချင်းချင်းထဲမှာအခေါ်အဝါရှိတယ်ဆိုတော့ Zomi ကိုဟိုကျန်တဲ့ခုနှစ်မျိုးကအတိတ်မှပြုတ်တယ်လို့ဖြစ်သွားတာအမှန်ကမခေါ်ရဘူးဟိုကဘာလို့တော့ဟိုကျွန်တော်တို့လူမျိုးအမေအစစ်မှန်ကတော့ချင်းနဲ့ဇိုပဲလေတော့မီးကူမီးကလူမျိုးလူပဲလေလူပဲလေအဲ့ဒါကြောင့်ဟိုဇိုမီးကိုထောက်ခံအားပေးတဲ့မြို့နွယ်စုဟိုပြောမယ်ဆိုရင်တော့တိတ်နဲ့တွင်းရမှာဆိုရင်စိုင်းရံတေးရံဂွိတဲ့တက်ပြင်ခုနဦးအဲငါးမျိုးကတော့ခုနကျွန်တော်တို့ပြောပြောနေတဲ့ကျွန်တော်တို့ကရှင်တဲလို့ခေါ်တာသူတို့ကိုဒါပေမဲ့အဲ့ထဲမှာကအဲတဝက်လောက်ကဇုံမီကိုတစ်လေးကိုထောက်ခံချင်မှထောက်ခံတယ်ဟိုအဓိကအပြင်တော့မဏိပူရအနောက်ဘက်ချမ်းပေါ့မဏိပူရအနောက်ဘက်ချမ်းကဟိုတဝက်လောက်ကတော့ဇုံမီစစ်တာလဲကိုထောက်ခံမှာပေါ့နော်တဝက်လောက်ကတော့မထောက်ခံဘူးစစ်တာလဲကိုလေအဲအဲ့လိုပါနာအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့နားရံရော်မီးစုတဲ့နေရာမှာဟိုစစ်တာလဲကိုမထောက်ခံတဲ့အဖွဲ့ဇုံမီးတွေကြတော့ဝန်းနေမှာပေါ့ဝန်းနေပြီးမှာပေါ့စိတ်တူမှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲစစ်တာလဲကိုထောက်ခံအားပေးတဲ့ဇုံမီးကိုတစ်လေတွေကြတော့ဟိုဘာလဲဝန်းနေချင်းဟိုဘယ်လိုလုပ်ဘာလဲ ကြေညာမလဲပေါ့နော်ဝန်းနေကြောင့်ဘယ်လိုလုပ်ကြေညာမလဲဆက်ပြီးတော့ထပ်ပြီးတော့မီးစုအောင်မလို့တောင်မှသူတို့ကကြေညာသေးတယ်ကိုအဲ့ဒါလေးဖြစ်ချင်ပါတယ်လို့ ဟုတ်ကဲ့ပါအာနောက်ထပ်မေးခွန်းမေးထားတာကကြတော့ဟိုအဆင်ပြေတယ်လို့ပဲဖြေပေးလိုက်ပါဒါကဟိုဒါကလည်းအာဒီဘိုးဘိုးကနေပြီးတော့မေးတာကကြတော့ဥပမာဒီတောစံမြို့နယ်မှာ ZRA ကိုထောက်ခံတဲ့ရွာရွာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဆိုရင်ဒီရွာထောက်ခံတဲ့ရွာကရွာလုံးကျွတ်ကြီးသူတို့ရွာတစ်ရွာလုံးပေါ့နော်တစ်ရွာလုံးတအဲသူတို့အကုန်လုံးကနေပြီးတော့မှအာထောက်ခံတာလားဒါမှမဟုတ်အဲ့ရွာထဲမှာမှဥမာအာတယောက်တလေကကြတော့ဥမာစိတ်ဝမ်းကွဲပြားတာမျိုးရှိမလားပေါ့ထောက်ခံတဲ့ရွာတွေကသူတို့တစ်ရွာလုံးကြီးကနေပြီးတော့မှထောက်ခံတာမျိုးလားဒါမှမဟုတ်သူတို့ထဲမှာရောစိတ်ဝမ်းကွဲမဲ့လူအဲ့လိုမျိုးရှိမယ်လို့ထင်လားပေါ့ အော်အဲ့ဒါတော့ရှိတာပေါ့ကျွန်တော်တို့ဥပမာပြောပြမယ်ဆိုရင်2020ရွေးကောက်ပွဲတုန်းကဆိုရင်ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်က NLD ဖလမ်းခရိုင် NLD အတွင်းကြီးမှုဆိုတော့ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ကစီယုံရေးသွားဆင်းတယ်စီယုံရေးဆင်းတဲ့နေရာမှာဟိုပါလို့မင်ထန်ကဟိုဘယ်လိုပြောဆိုရင်ဟိုကြည်စာနဲ့ကြည်စာကိုရက်လာလေတွေကရက်လာလေကိုခိုင်းပြီးတော့ကြည်စာငုံခိုင်းပြီးတော့အတန်ဓမ္မမဲကိုဆွေစေယုံခိုင်းတာနှုံမို့ရင်ကျွန်တော်တို့ NLD ကနိုင်မှာဆိုတော့ဟိုအခရဲက NLD ထောက်ခံသူကတဝက် ZCD ထောက်ခံသူကတဝက် ZCD ဆိုရင်အခုဟိုဇက်တာလည်းအကုန်လုံးပါပဲဆိုတော့အခုကျွန်တော်ချခမ်းမြို့ပေါ်တွေရဲ့အတန်ကိုကျွန်တော်ကြားရတာကကျွန်တော်တို့ကိုမျော်လင့်နေတာကျွန်တော်တို့ကနိုင်ရင်ကျွန်တော်တို့ဖက်ပါမယ်ဇက်တာလည်းကနိုင်ရင်ဇက်တာလည်းဖက်ပါမယ်အပေါင်စံမျိုးချခမ်းမြို့ပေါ်ကဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဟိုတင်းပိုက်နိုင်ဖို့အရေးကြီးဆုံးပဲချခမ်းဟိုဟာနေတဝိတ်နော်ဆိုတော့ဇက်တာလည်းကိုအပိအဝထောက်ခံတဲ့ရွာမရှိဘူးဟိုတဝက်တဝက်ကထောက်ခံတယ်လို့တဝက်ကမထောက်ခံတာရှိတယ်မုန်းတီးတာရှိတယ်ပေါ့နော်ဖုန်းနဲ့ထောက်ခံတဲ့ရွာမရှိဘူးတဝက်လောက်ကျွန်တော်တဝက်တော်မှကျွန်တော်တို့ကတင်းပိုက်နိုင်ရင်ကျွန်တော်တို့ဖက်အကုန်လုံးဟိုလေးပုံသုံးပုံကကျွန်တော်တို့ဖက်ပါမှာဟိုဘုဘက်ကရဲ့သဘောတရားအဲ့လိုပါဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့သူတို့ကစကားဆန္ဒပေါင်းတာကိုပြည်သူကသိထားတဲ့ဟာကိုအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့တာဘူဘက်ကိုအကုန်လုံးတင်ပိုက်နိုင်တယ်ဆိုရင်တော့လေးပုံသုံးပုံကကျွန်တော်တို့ဖက်ပြန်ပါလာမှာအနည်းဆုံးကတဝက်တော့ကျွန်တော်ဖက်ပါမှာလို့အဲ့ဒါတော့သူတို့ရဲ့ကမ်းလှမ်းချက်ပေါ်မှာကျွန်တော်ဖြေကြားခြင်း။ ဖြေကြားခြင်းဖြစ်တယ်လို့အဲ့ဒါပါ ကဲပါအာကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဖျံကုန်ပြီကျอืมအဖျံကုန်ပြီကျအဖြစ်မီkan na hal mis ko lo ma Ate sei ate sei hin pakhat te van hal chap ka duh mi cu atu i khang a tongmi khua pahnih hei si ko seh mu. Anmah lakah hin teh ZRA leikap a ṭangmi khi a kan ti awk si ko ti bantuk ka mu mu. Khi ka bantuk an um ve maw timi khi van kan hal piak si lo lo ko ka te theih ka van duh. Risk bak question si hi mu. အာဟုတ်ကဲ့နောက်ထပ်နောက်နောက်ထပ်မေးခွန်းကကြတော့အာနည်းနည်းတော့ကျန်တယ်လို့ပြောမှာလားအဆင်ပြေဖြေပေးပါအဆင်မပြေနဲ့ကြော်တော့လို့ရပါတယ်ဒါကအခုလက်ရှိဒီ SRA တွေကနေပြီးတော့မှမိရှုဖြစ်စေတဲ့ရွာနှစ်ရွာဥမာအနေနဲ့နာဇန်ရွာရဲ့ဘုံဝါရွာရွာတွေမှာပေါ့နော် SRA တွေကြောင့်သူတို့ကကြတော့အိမ်ချေအိမ်တွေအကုန်လုံးမိရှုဖြစ်စေတယ်သူတို့ကိုယ်တိုင်ကလည်းစစ်ရှောင်ပြည်သူတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒါအဲ့ဒါဆိုရင်သူတို့ထဲမှာရောသူတို့ထဲမှာရောဟို ZRA ကိုထောက်ခံအားပေးတဲ့အိမ်ထောင်စုတွေရှိကောင်းရှိနိုင်သလားပေါ့အဲ့ဒါမေးထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ကိုမုံဘက်ကအဆင်ပြေတယ်လို့ဖြေပေးမို့နော်ရှိရင်ရှိမရှိရင်မရှိ လုံးဝမရှိဘူး အာ လုံးဝလုံးဝမရှိဘူး အာလုံးဝမရှိဘူးအကုန်လုံးကနေပြီးတော့မှအာ ZRA ကိုထောက်မခံအားမပေးတဲ့ဘက်တော်သားတွေလို့ပြောနော် Pakhat te ka van hal ta la. ဘက်တော်သားလုံးဝမရှိဘူးဘက်တော်သားလုံးဝမရှိဘူး cancel တယ် cancel တယ် Okay. Zomi ai timi nih hin ZRA hi 100% in an dirpi hna maw? Zomi ai timi pawl nih hin. ဇုံဇုံမီလို့ခံယူထားတဲ့သူတွေကနေပြီးတော့မှ ZR ခံယူထားတဲ့သူအကုန်လုံးကနေပြီးတော့မှ ZR လားလို့မေးထားတာဖြစ်ပါတယ် တစ်ချက်လောက်ပြင်မြခဏကြည်လာနေလို့မကြားလိုက်မိဘူးတစ်ချက်လောက်ပြင်ပြောပါ ဇုံမီလို့ခံယူထားတဲ့သူအကုန်လုံးပေါ့နော်ဇုံမီလို့ခံယူထားတဲ့သူတွေအကုန်လုံးကနေပြီးတော့မှ ZRA တွေကိုထောက်ခံအကုန်ထောက်ခံလာပေါ့ ZRA ကိုဇုံမီလို့ခံယူထားတဲ့သူတွေကနေပြီးတော့မှအကုန်လုံးထောက်ခံမှုရှိလားအဲ့ဒါမေးထားတာဖြစ်ပါတယ်ပြောချင်တာကဇုံမီတွေတော့ ZRA မထောက်ခံတဲ့သူရှိလား အဲ့လိုသဘောတော့မရှိဘူး PDF လည်းဇုံမီပဲ PDF ဇုံလန်းဆိုတာကဇုံမီကိုလက်ခံထားတာပြီးတော့ PDF ကလည်းဇုံမီကိုလက်ခံထားတာသူတို့ကဒါပေမဲ့စစ်တာလည်းဟိုကြတော့ဩသူတို့ကလက်မခံဘူးလေခုနပြောချင်တာဇုံမီကိုတစ်လီအစွမ်းရောက်တွေကဟိုကိုတစ်လီဆိုတဲ့အစွမ်းရောက်တွေကစစ်တာလည်းကိုထောက်ခံအားပေးတဲ့လူကပဲဟိုဟိုထောက်ခံတာပါဇုံမီဆိုတဲ့ဟာကဟိုခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့ဟာကစိုင်းရန်တေးရန်ဂွိတဲတဲ့ဒီခနောကဇုံသူတို့ကဇုံမီကိုလက်ခံထားတာကျွန်တော်တို့ဇုံစီရန်နဲ့ထတို့ကဇုံမီကိုလက်မခံဘူးကိုကဇုံဖြစ်တယ်ကိုကစီရန်ဖြစ်တယ်ကိုကထတို့ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ခုမျိုးနွယ်စုနဲ့ကိုဒါပေမဲ့ခုနပြောတဲ့ဟာစိုင်းရစိုင်းရန်တေးရန်တဲ့ဒီစိုင်းရန်မျိုးနွယ်စုတေးရန်မျိုးနွယ်စုတဲ့ဒီမျိုးနွယ်စုဟိုဂွိတဲမျိုးနွယ်စုခနောမျိုးနွယ်စုတွေကဇုံမီကိုလက်ခံထားတာဇုံမီအားလုံးကဟိုဇက်တာလည်းကိုထောက်ခံတာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါကိုဖြေကြားချင်ပါတယ်လို့ ဟုတ်ကဲ့ပါအဖျံတကောอืม Pakhat te van chap အာ okay pakhat te 914 timi hi zeidah a sullam si timi hi an thei chim awk ṭha hnga maw 914 an timi hi zeidah si zeitin ai pehtlaih ning 914 timi hi an chim awk ṭha maw? Comment ah 914 na kan hmu ngai le na halmi si ko la. Oh, 914 timi zeidah si timi. Ha pumung comment comment di ba di. ဥမာ9ဇိုမီ914လေ914ဆိုရဲကင်းကနန်တော်တော်များများတွေ့ရလို့တဲ့အဲ့ဒါ914ဆိုတာဘာလို့ဆိုလိုတာလဲပေါ့အဲ့ဒါမေးတယ်အဲ့ဒါဘာသဘောလဲမသိတန်ပိတ်ထားရတန်ပိတ်ထားရ။ 914 sorry ပါ914ဆိုတာကအခြေခံဥပဒေမှာရေးထားတာကတော့အားရလေတခြားလူမျိုးတခြားလူမျိုးဟိုဟိုနိုင်ငံခြားသားလို့ဟိုဘာလဲမခေါ်ရှိဘူးပြင်ထန်နေထေနာအဲမြန်မာနိုင်ငံအတွင်းမှာမိတင်းနေထိုင်ပြီးတော့ဟိုခေတ်ဆက်ဆက်ကဟိုဘာလဲကိုယ်နံပါတ်မရရှိသေးတဲ့အာလူမျိုးဘာလဲတစုနှစ်စုရှိတယ်လူမျိုးစုပေါ့ဆွေမျိုးစုတစုမျိုးနွယ်စုတစုနှစ်စုတော့ရှိတယ်သူတို့အတွက်အဲလှုပ်ထားတဲ့ကိုကိုတစ်လေးကိုကျွန်တော်တို့ဟိုတက်တယ်မဲ့တွရမြို့နယ်စီမှာမြို့နယ်မှာဆိုရင်ဇုံထာတုံစီယံဆိုင်ယံတေယံတက်တယ်ဂွိတဲ့ခုနုတွေကကိုနံပါတ်ဇာထားပြီးသားဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုဟိုကအဲ့ဒါကိုကိုနံပါတ်အကုန်လုံးလို့လွာဇာထားပြီးသားဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဟိုအဲဒီဟိုကျွန်တော်တို့ကဟိုမလူချင်တာဒါပေမဲ့သူတို့ကဟိုဇုံမီဆိုတဲ့အစွမ်းရောက်ကုတလီဇုံမီဘာလဲဇက်တာလေခေါင်းဆောင်တွေကအဘာကုတလီဇုံမီမှာစုစည်းရအောင်ဆိုပြီးတော့2014တကောင်စရင်ကနေသူတို့စီယုံတင်တွန်းခဲ့တယ်အဲ့ကလေးကကျွန်တော်တို့ ਨੇ ဟို34ဖြစ်သွားတာဇုံစီရန်ဆိုင်ရန်ဇုံစီရန်ထတော့ကအဲ့ဒါကိုလက်မခံဘူးကျွန်တော်တို့ကခဏနှစ်တော်အာကျွန်တော်တို့ကကိုနံပါတ်စီပီတာခဏလေးနော်ဒီမှာဟိုကျွန်တော်ကျွန်တော်ဒီမှာ Zoom meeting ခဏထိုင်နေလို့နော်ကျွန်တော်ဘောက်တော့နဲ့ Zoom meeting ခဏထိုင်နေလို့ခဏလေးနော်ခဏလေးနော်အရေးကြီးတာဟိုပြောလိုက်ပါကျွန်တော် Zoom meeting ခဏထိုင်နေလို့နော်ဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ဟို လှုပ်ရှားမှုတွေ့တယ်ဆရာ ခဏလေးနော်ခဏလေးစီစီနဲ့နဲ့ဟိုဖုန်းလာလို့ခဏလေး ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ စန်တန်စန်တန်ကြားလို့ပြောပါ ပြောပါပြောပါ အာဝရရှင်ချမိဖုန်မိဖုန် identity number ဖုန်စကောရဟဲ ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ อืมစီတော့အာ Kawlram chung i Rohingya bantuk phungsan အခုစန်တန်နေအောင်စောအနေဆက်ဆံလန်ဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့ဒါစစ်ကြီးကိုခဏဟိုမော်ကွိုင်းရောမှာဇက်တာလည်းကအနာဖြစ်လာတယ်တဲ့စစ်ကြီးအတန်စန်တန်နေခိုက်ပါပြောလာတာနေကြပွဲတုန်းကအဲ့ဒါပါဘိုးစားလေဟိုဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ခုနကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့ဟာကြတော့ဟိုပြောတဲ့ဟာကဟိုပြောမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ချင်းထဲမှာဒီလိုအစွမ်းရောက်တက်တင်300မြို့နယ်မှာဇက်တာလည်းအဇက်တာလည်းကိုအကုန်လုံးကထောက်ခံတာမဟုတ်ဘူးဇက်စီဒီကိုလည်းအကုန်လုံးကထောက်ခံတာမဟုတ်ဘူး2014တကောင်စရဲမှာကုတိလီဇုံမီမှာဆုစီအောင်ပြောလာတဲ့အခါကျတော့အဲ့ထဲမှာတော်တော်လေးကွဲကောင်တာကျွန်တော်တို့ကစီရန်ကလုံးဝခွဲထွက်သွားတယ်ထာတော်ကလုံးဝခွဲထွက်သွားတယ်ဇုံကလုံးဝဇုံကအဆိုးဆုံးပဲကျွန်တော်ဇုံကအဲ့ကုတိလေးကိုအမုန်းဆုံးပဲကျွန်တော်ဇုံကလေဆိုတော့အဲ့နေရာကလေးကကျွန်တော်တို့လုံးဝ34ဖြစ်သွားတာအဲ့တော့ကျွန်တော်အခုကဟိုကုတိလေးဇုံမီကိုအဓိကထောက်ခံအားပေးတဲ့ဟာကအာအစွမ်းရောက်စစ်တာလည်းကိုထောက်ခံတဲ့လူတွေဖြစ်တယ်စစ်တာလည်းအပွဲပဲဖြစ်တယ်လို့အဲ့ဒါကိုကြားချင်တယ် อืม ကဲပါတယ်အဝန် အ lo ဖြတ်လိုက် bak ka theih ma cu kong cu um Kha kha a van fiang ngai. Le atu ah zapi zong kan i fiannak hnga ding ah khan tlawmpal van chap ka duhmi cu atu i ZRA nih an faihmi hi 914 timi identity phundang mu hi miphun dang deuh kan si. Chin zong kan si lo. Uh, atu ah Mizo le zong an chuahmi Mizo zong an si lo, Chin zong an si lo timi miphun dang sinak identity claim ram pakhat claim an tuahnak hi a si i khakha atu Rohingya Rohingya he khin a van i lo pahmi khi si le khakha Bangladesh zong si lo, Kawl zong si lo, India zong si lo, Arab zong si lo. Khakha ka bantuk i a laklawh ngaimi identity miphun identity a claim mi khin si i an claim khawh lam ah khan cun vawleicung cu an claim khawh khawh ah khan cun a ṭha ve ko ve. Asinain an claim khawh taktak lo si ah khan cun buainak tam tuk a chuahtertu, thisen tam tuk a luantertu khotu ding an si timi kha cu atu i a van chimmi ah khan 914 timi hi atu a van chimmi ah khan a van fiang ngai timi kha keimah pumpak mu keimah pumpak i atu a van chimmi khan kai fiang ve bak lo mi kha atu van chim kha cu ka van i fiang cang. Kai lawm. Midang tu cu ka thei lo, midang tu ka thei lo, kei cu kai fiang cang. Kai fiang ve, kei zong kai fiang. Sisehlaw, update kan neih ahcun update kan van tuah lai i kan caan hi donghnak lei kan van kal pah hna la. Update kan nei maw? Ka nei lo kei cu. Kei zong ka van nei thei ti lo le hika hi kan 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 upa a ṭhu ve mi hi ani hi bia chim tuk lo le amai biachimnak hna van pe hna ve lo mu. Atu kan halmi cungcang vialte A donghnak le kan van kal pi pah hna lai i a donghnak ah hika zawn ah kan vuanci pa kha ka sawm lai le donghnak biachim ka van sawm lai le cun kan cang kan donghter hna la. ဒီနေ့စတုတ္ထနေ့မြောက်ကျမတို့ဒီ live stream fundraising အစီအစဉ်ကကြတော့ပေါ့နော်အစီအစဉ်ဆုံးသက်ဖို့အချိန်ရောက်လာပြီဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့နောက်ဆုံးအနေနဲ့ဝန်ကြီးကနေပြီးတော့မှဟိုဟိုကိုဘယ်လိုပြမလဲကိုစိတ်ရှိတာဖြစ်ဖြစ်အာဥမာငါကျေးဇူးတင်စကားဖြစ်ဖြစ်ပြီးတော့သူတို့အကူအညီလိုလိုလိုနေတဲ့အကြောင်းထပ်မံပြီးတော့မှဒီနေအနေနဲ့ရရအရရမှာရှိတဲ့ချင်းပြည်သူတွေသိရှိဖို့ရန်အတွက်သူတို့ကိုထပ်မံပြီးတော့မှဖိတ်ခေါ်တာဖြစ်ဖြစ်အသိပေးတာပဲဖြစ်ဖြစ်ကူညီတောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ်နောက်ဆုံးပိတ်အနေနဲ့ပြောကြားပေးဖို့ရန်အတွက်ကျမတို့ဝန်ကြီးကိုလေးစားစွာဖိတ်ခေါ်ပါတယ် နိုင်မဟောသားမှာဟုတ်ကဲ့ဗျာနောက်ဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်အနေနဲ့ဟိုပြောချင်တာကအခုအခုချိန်မှာလည်းကျွန်တော်တို့တိတ်ပြီးတော့ဟိုဒီဇက်တာလေတွေကအင်အားဖြစ်နေတယ်လို့ခုနပုံမှန်ပြောသလိုပေါ့နော်သတင်းတွေကြားရတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့မနစ်ဖြန်တစ်ပတ်ခါဆိုရင်ဘယ်လိုသတင်းတွေထွက်လာမလဲဆိုတာလည်းကျွန်တော်တို့ဟိုသူပြောလို့မရသေးဘူးဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့အာအခြားအခြားဖွဲ့စည်းများအနေနဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ပုံစံကိုအာရုံစိုက်ပြီးတော့မှဆုတောင်းပေးခြင်းအပြင်တော်လည်းကောင်းဒုက္ခသည်များပံ့ပိုးကူညီခြင်းအပြင်တော်လည်းကောင်းပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့စီကသုံးဆောင်ဒီမှာကျွန်တော်တို့လုံခြုံရေးယူထားတဲ့တပ်ဖွဲ့များကိုလည်းတစ်ဖက်ကနေပါဝင်ကူညီပေးဖို့ကျွန်တော်အနေနဲ့အထူးတောင်းဆိုလိုတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်ခုနကပုံပြောတဲ့ဟာတွေလည်းအားလုံးနားလည်သဘောပေါက်မလို့ကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်။ဒီ914ဖြစ်တဲ့ယုံမီးအစွန်းရောက်ဖွဲ့တွေကကျွန်တော်တို့ဒီသွန်းစာကိုတော်တော်မွေနောက်နေတာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီဟာဒီချင်းပြည်ချင်းတဲ့အစိုးရချင်းပြည်ချင်းတဲ့ကောင်စီအနေနဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ဒါကိုတို့ချင်းမြမြအနေနဲ့လည်းပုံမပြီးတော့ဒီဘက်ကိုအာရုံစိုက်ပြီးဖို့ပေါ့နော်။အာရုံစိုက်ပြီးဖို့ဒီသွန်းစာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကလက်လွတ်ရှုံးရှုံးမခံနိုင်သက်ဆွမ်းတမျှနဲ့ကျွန်တော်တို့ကာကွယ်ဖို့ဒီအကြောင်းအရာလေးကိုကျွန်တော်အနေနဲ့မှာချခြင်းလို့တောင်းဆိုလိုတယ်ဒါပါပဲနော် ကဲအာကျေးဇူးတင်ပါတယ်အာသူဇင်းသူဇန်ဘာရောင်ဘွမ်တောဘာရောင်ဝန်ရလဝင်းနာတန်အောင်နာအရကန်တပီအာ kan live stream ah kan zoh kan bia kan ngei i chawva in kut samtu siseh thazaang a kan in am siseh share bin chungah khan alom nei ti ka masa va i atu li har tor i an le lo an i abungin avai vuan i ei ok ti rol hmanh nei lo i umnak hmanh nei lo in a ummi kan miphun hawi hna caah kut nan rak samhmi cung zongah khan lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi kha van chim ta ka duh. E cun thaizing thaizan lei zongah siseh atu bantukin inn le lo khangh a tuarmi mipi hna caah titlang kan au chung mi cu kanmah le ti khawh tawk cio zong in khan kul rak samh rih ko hna usih law kanmah le kan ti khawh cio fang hra a si zongah fang 20 a si zong fang 15 a si fang ah a si zongah kanmah le kan ti khawh cio tawk cio tein bawmchan ko hna usih ti zong kai ka zong mun in kan van in nawl chap kan duh hna i Thaizing thaizan le tong ṭhan hna lai. ကျမတို့ဒီနေ့ နင်စန်းရွာနဲ့နဲ့ ဘွင်မွာလ်ရွာအ အတွက်ပေါ့နော်ဒီ fundraising ရှာတဲ့အာစတုထနေ့ညမှာပါဝင်ပေးကြတဲ့အာတာဝန်ရှိလူကြီးမင်းပုဂ္ဂိုလ်များတော်လည်းကောင်းနောက်ထပ်နောက်ထပ်အဲဒီမှာကျမတို့ရဲ့ stream ကိုကြည့်ပြီးတော့မှအားပေးစကားပြောပေးတဲ့သူတွေပုံမှာတော်လည်းကောင်းကျမတို့ရဲ့ဒီ live stream ကို share ခြင်းအပြင်ပါဝင်ကူညီပေးတဲ့သူတွေရောက်စီတိုင်းပုံမှာအထူးပေးကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ်။ဒါတင်မကဘဲနဲ့အလှူငွေအပြင်ကိုတက်နိုင်တဲ့လောက်ပါဝင်ပြီးတော့မှလှူထားပေးတဲ့ တာဝေးရောအတာဝေးအနစင် အဲအထက်ပြီးတော့ပြောကြားလိုပါတယ်ကျမတို့ဒီတစ်ပတ်အတွင်းကကြတော့အာဒီ ZRA ရဲ့မီးရှို့မှုကြောင့်အာအင်ချေမဲ့ဖြစ်သွားတဲ့စစ်ရှောင်ပြည်သူတွေအတွက် fundraising ရှာတာဒီတစ်ပတ်အတွင်းပြုလုပ်မှာဖြစ်တယ်အခြေအနေရစက်ကောင်းလေးဆက်နိုင်ပါတယ်အဲဒီကြားထဲမှာကျမတို့လာပြီးတော့မှပါဝင်ပေးပြီးတော့ကိုတက်နိုင်တဲ့ဘက်ကနေပြီးတော့မှကူညီပေးဖို့ရန်အတွက်လည်းကျမတို့ထပ်မံပြီးတော့မှဒီကနေဖိတ်ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ကြည့်ရှုတဲ့ပြည်သူတွေကိုကျမတို့နှုတ်ဆက်တဲ့အနေနဲ့ညာဘက်လက်ထုတ်ပြီးတော့ bye bye လို့ပြီးလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့ stream ကိုဆုံးသတ်မှာဖြစ်ပါတယ်ချင်ချ